סטארט. אונז די קיצור המעשה איז אז אונז ווילן פארשטיין וואס איז א נשמה. נישט נאר דאס איז איין זאך וואס אונז ווילן פארשטיין. אויך אונז ווילן פארשטיין וואס סאם אנדערע מענטשן האבן געטראכט אז א נשמה איז. פארוואס איז אונז וויכטיג? ווייל די מענטשן זענען אונזערע רעבעס אדער אונזערע זיידעס אדער אונזערע רעבעס זיידעס אדער אונזערע זיידעס רעבעס. קען מען ארויסגיין אויפן גאס און אריינרופן א קינד און פרעגן וואס איז א נשמה? אדער, אה, דאס האט מען שוין געטון אין איין שיעור. יעצט האלט מען שוין נאך די, אדער אונזערע רעבעס רעבעס, נאך א אדער אונזערע רעבעס רעבעס, ענד די קיינד אוו זאכן וואס זיי האבן געזאגט וועגן נשמה, מאכט א חילוק, ס'עקספלעינט אלעס וואס זיי האבן געזאגט. און קודם כל עקספלעינט עס דאס, עס עקספלעינט אויך זייער אסאך אנדערע זאכן וואס זיי האבן געזאגט וואס מאכן א נפקא מינה צו די קיינד אוו זאכן וואס זיי האבן געזאגט. און ממילא, ערגעץ אויך אראפגעשריבן, איך געדענק נישט מיינע נאוטס האב איך נישט זעה איך נישט דא, על כל פנים ממילא, און אונז האבן פארגעסן אסאך, דאס איז איינע פון מיינע האקס וואס איך זאג די גאנצע צייט, אונז האבן פארגעסן אסאך פון די זאכן, און אונז לערנען אסאך ספרים. קודם ס'דא די אלע זאכן וואס אונז לערנען וואס אונז ווייסן בכלל נישט וואס זיי מיינען, אבער ס'דא זאכן וואס מ'קען גאנץ גוט וויסן וואס זיי מיינען נאר מ'לערנט עס נישט ווייסט מען נישט. וואס מיינסטו ווען מ'ווייסט נישט וואס זיי מיינען? וועלכע זאך? ס'דא די שיעור וואס כ'האב געזאגט וועגן קדושה אז מ'זאגט מ'נוצט אלע מיני הייליגע ווערטער און מ'ווייסט נישט וואס זיי מיינען. דאס איז וועגן איין סארט זאך, אבער ס'דא אויך בעיסיקלי. ווען דער רמב"ם האט געזאגט אז השם איז מציא כל המוציא ומציא כל המצוות האט ער יא געוואוסט? יא אוודאי. אה, אקעי. אוודאי, ווייל דאס האט געמיינט דאס האסט שוין געווען אמאל שוין וועגן אונז אמאל. טרייד עט ליסט. באט יא, דער רמב"ם האט געוואוסט, עט ליסט ס'הייסט וואס הייסט ער האט געוואוסט? די אלע ווערטער, דאס וואס איך וואס איך טריי דא א גאנצע צייט קלאר מאכן ווייל ס'איז זייער שווער, די אלע ווערטער, די אלע קאנצעפטס, דעטס וואט איי קאל דעם, די קאנצעפטס זענען איז, די ווערטער, די דיקשאנערי וואס ער האט, די קיינד אוו איידיעס וואס ער האט, האבן געהאט, האבן געהאט א, דאס אויכעט, אז עס קאן מען העלפט מיך, אבער עס איז פארט פון א גאנצע סיסטעם, עס איז פארט פון א וועג פון פארשטיין די וועלט, בעיסיקלי, נאכדעם עפלייט מען עס צו ספעסיפיק זאכן, פארשטייסט? אזוי ווי אויב איך ווייס איך האב אזא קאנצעפט וואס הייסט אז א זאך איז טייער, עס קאסט אסאך געלט, דו ווייסט וואס מיינט געלט, דו ווייסט וואס מיינט טייער, דו ווייסט וואס מיינט. ביליג, אבער דאס איז טייער פארשטייסטו. טייער מיינט מען רעלאטיוו צו וואס? עקזעקטלי. באט איף, אימעדזשין איף דער'ד בי א ווארלד ווער דער'ס נאו מאני ענד דער'ס נאו טייערער און ביליגער, וואלט נישט געמאכט קיין סענס, וואלט זיך געדארפט זייער שטארק מוטשען און מ'וואלט געזאגט גאנצעטע דרושים, אפשר איז עס א משל ווען ער זאגט אז ס'איז טייער מיינט ער צו זאגן, מ'וואלט געקענט זאגן אלע מיני תורות לאקשן, וואס מענטשן טוען, מענטשן ליינען רמב"ם און ליינען די אלע ספרים, און עס איז נישט נאר רמב"ם ביי די וועי, עס איז אמת וועגן די רמב"ם, אבער עס איז אויך, די רמב"ם איז, די רמב"ם איז איינער פון די מענטשן וואס איך טראסט אז ער ווייסט אליינס וואס ער רעדט מער מאסט אוו די טיים, אבער עס איז דא זייער אסאך אנדערע מענטשן וואס האבן געלערנט פון די רמב"ם. אדער געלערנט פון פלעצער ווי ער האט געלערנט און אפילו חסידישע ספרים אדער קבלה ספרים אדער כמעט יעדע ספר אין די וועלט נוצט מושגים וואס קומען פון די פלעצער און אונז פארשטייען זיי אסאך מאל נישט און אונז טראכטן אויס פשטים זענען שטותים מיט לאקשן מעינלי ווייל מ'ווייסט נישט די מושגים דאס איז געווען א גאנצע דאס איז מיין איינע פון מיינע מעידזשער זאכן וואס איך זאג און שוין סאו איך טריי מער. קודם ס'דא אויך די פעקט וואס מ'ווייסט נישט, אבער איך סאו איך טריי מער צו מסביר זיין די מושגים ווי צו מסביר זיין די פועל יוצא, ווייל אויב מ'פארשטייט די מושגים, אויב מ'פארשטייט די מושגים, דעמאלטס גייט מען פארשטיין פון וואס מ'רעדט. נאכדעם. אה, דאס איז איין ריזען. חוץ פון דעם, יעצט. איך האב געהאט נאוטס וואס איז געשטאנען פונקטליך וואס איך וויל זאגן, לאמיך זען אויב איך טרעף עס. אה, העיר. יא. סאו דעטס דעטס אן אימפארטענט. אן אימפארטענט ריזען. אפילו וועט איינער קומען זאגן אז ער גייט נישט מיט די שיטה, ער האט א אנדערע שיטה, יא. פון וואס? פון די רמב"ם. איך בין די רמב"ם'ס שיטה אדער אריסטאטעל'ס שיטה. ער האט א אנדערע שיטה, ער איז א מקובל אדער ער איז א חסיד אדער ער איז א ליטוואק אדער ער איז וואטעווער ער איז. ער האט א אנדערע שיטה. בארא פארקער איד. בארא פארקער איד האט נישט קיין שיטה סאו דאזענט מעטער. האט א שיטה נישט האבן קיין שיטה. אקעי, באט איך רעד איינער וואס האט יא, כלומרשט האט ער א שיטה על כל פנים. איז עם כל זה לוינט זיך עס צו פארשטיין די שיטה, ווייל אזוי ווי יעדע זאך פארשטייט מען בעסער ווען מען פארשטייט די מתנגד. אויב איינער לערנט קבלה ספרים, ס'איז דא געוויסע קבלה ספרים וואס זענען די עבודת הקודש. יענער האט א ארטיקולעיטעד אפיניען, נישט סתם ווייל ער. כ'רעד דאך פון די מענטשן וואס ווייסן וואס זיי רעדן. אדער אפילו, איך וויל זאגן זייער זיכער, אפילו אויב איינער זאגט איך בין א מאדערן סייענס. איך האב סייענס, איך דארף נישט וואס ער וויל זאגן, איז די זעלבע זאך, איז די זעלבע זאך, הער אויס, יא, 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 קוועשאנס ענד ענסערס, יא, וואס איז די פארמעט? ביי די וועי, דאס איז רבי איצעלע דאס איז נישט די פארמעט פון די שיעור, דאס איז נאר א איידיע וואס ער האט סתם. איך האלט נאך די הקדמה צו די הקדמה אזוי ווי אלעמאל. איך וויל וויסן אזוי, איים העיר טו ליסן, ענד דזשאסט ביקאוז אוו די ריזען וואט יו דזשאסט סעד, ביקאוז איף דערס עניטינג ארטיקולעיטעד וועל. יו קען לערן פראם איט, איווען איף יו דיסעגרי אר איף ביקאז איט אפדעיטס יו. איך האב אפילו אויסגעהערט די פירוש אויף שוואנצאנות פון איינער וואס האט עס ארטיקולירט. יא! ער האט עס ארטיקולירט גוט. ס'איז דא א טיפע פירוש. יא. ס'איז געווען א גאנצע שיעור וועגן דאס אמאל, געדענקסט? יא. אונז האבן געהאט א גאנצע שיעור צוזאמען מיט די ברידזש, מיט די מיט די מעפ, ס'איז געווען א גאנצע מהלך. די קוועשאן איז איף איף דער איז א איף קוועשאן ענד ענסער. עט די ענד אוו איט איז דא איז דא אן עביליטי איז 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 אן אינטערעסט, ביקאז איף נאט איז אויך גוט, אן אינטערעסט טו העוו א דיסקאשען אן. אלעמאל, אלעמאל, באט מ'דארף מסדר זיין. דו פרעגסט, ער פרעגט א טעכניש, א טעקניקל שאלה. אז ער האט ליב אויסצוהערן, ער וויל וויסן צו ער מעג מעג זיך דינגען. ניין, ער וויל נישט וויסן צו מעג זיך דינגען, מעג זיך זיכער דינגען. ער וויל וויסן צו מ'קען מאכן א דיסקאשען. מ'קען זיכער. ס'איז יעצט 9:55. פון דיין זאך לערן מיר אונז דא א אוטקאם אדער לערן מיר אונז אן איידיע? ס'פלעגט, חס ושלום, מ'לערנט צו טראכטן. ס'פלעגט זיין א סדר, ס'פלעגט, נאר ס'דא אסאך וועגן ווי צו לערנען, מ'קען מאכן א סדר, באט יו האוו טו קאם אין טיים, איווען טיים, אנדערש דעמאלטס רעד איך נאר ווייל אנישט געשעט נישט גארנישט. אה, מיינסט עט די ענד אוו איט. באט יו, ס'פלעגט זיין א, ס'פלעגט זיין די, ס'פלעגט זיין א סדר, וואס איז געווען די סדר? אז איך רעד פאר א האלבע שעה און די עולם רעדט פאר א האלבע שעה אדער עפעס אזוי. ס'פלעגט אמאל זיין אפישעל סדר. איך מיין אפילו דזשאסט הארד טו ווארק. די גאנצע שיעור, ביקאז איטס. אויכעט אמת. מ'קען אלעמאל מאכן. מ'קען אלעמאל מאכן קוועשן ענד ענסערס, פון ביגינינג און די ענד און דיסקאשענס. די פראבלעם איז אז מ'קען עס נאר נישט מאכן אינמיטן א סענטענס, נאר איין צייט. און מיינע סענטענסעס זענען זייער לאנג, סאו יו האוו טו וועיט פאר מי טו טעל יו דעט מיי סענטענס איז פינישד. נאו איים סיריעס. נאו, מ'דארף, איף יו קאם, איף יו קאם וואנס אין א יער דען וואטעווער, באט אויב עניוואן, איף דערס א סדר, דעמאלטס, דעמאלטס איז עס, דעמאלטס אוו קאורס. און אויך וואס איך וויל אויסלערנען, איך האלט אינמיטן, איך האלט, איים ליטערלי, ביי די וועי איים מידל אוו א סענטענס נאו. מידל אוו א סענטענס. א סענטענס, א פערעגרעף, עפעס. וואס איך זאג איז, אז ס'לוינט זיך צו טראכטן, צו לערנען אנדערע וועגן פון טראכטן, אפילו אויב איינער זאגט, אויב איינער זאגט מיין שיטה איז נישט צו טראכטן, דעמאלטס לוינט זיך צו לערנען צו טראכטן. סאו עניטינג, עניטינג איז ווארט, דאזענט מעטער וואט קיינד אוו טראכטן, אפילו ער זאל לערנען בודהיזם אדער כ'ווייס נישט וואס, זיכער גוט, לערנט ער זיך עפעס צו טראכטן, נאכדעם קען ער עפלייען די טראכטן אויף אסאך אנדערע זאכן, דאס איז זיכער. באט אפילו אויב איינער האט יא א אנדערע שיטה, סאו, א לאט, מען דארף אנצינדן די לייט, וואטעווער, שוין. ניין איך האב נישט ליב די טונקלקייט. דער רבי האט נישט ליב. די, די, עטליעסט די פראנט דארף זיין אנגעצינדן. אלעס אנצינדן, דער רבי האט נישט ליב. דער מונקאטשער רבי האט געזאגט אלעס זאל זיין אפן. אקעי. ס'איז גענוג, די דא איז גענוג, די בעק בין איך נישט אזוי מקפיד. די קיצור איז אז. איווען איף יו סעי, כ'הייב אן צוריק מיין סענטענס, אפילו אויב מ'זאגט אז איך האב א אנדערע שיטה, איך בין א מקובל, וואס דארף איך די אלע חקירות? אדער איך בין חסידישע איד, איך גיי מיט מיין ליובאוויטשער רבי, איך ווייס נישט קיין פראבלעמס. אויב עס פארשטייט, עס דארף לפחות, עט מינימום עס פארשטיין בעסער די ליובאוויטשער רבי, עס פארשטיין וואס ער זאגט נישט. ביקאז פארט אוו וואט עוועריוואן סעיס איז וואט דעי דאונט סעי. אויב איינער זאגט נאר איין זאך און ער כאפט נישט אז ס'דא נאך א צד בכלל, האט ער נישט פארשטאנען די ערשטע צד אויכעט נישט. אזוי ווי זאגן, ס'דא ספרים וואס זאגן אפילו וועגן דעם דארף זיין א יצר הרע, ווייל נישט וועט יצר הרע טוב נישט מאכן קיין סענס, רייט? די מינינג אוו איט איז אנלי אין אפאזישן און נאט נישט נאר דאס איז אמת טעארעטיש ס'איז אויך אמת פאקטיש. זייער אסאך פון די ווערטער וואס אונז גלייבן פון די אנדערע שיטות, אלטערנאטיוו שיטות, ווער קריעטעד אין אפאזישן טו סערטען שיטות. סאו דאס איז אמת סיי אויב איינער איז א מקובל וואס האט אנדערע שיטות און סיי אויב איינער זאגט אז ער איז א סייענטיסט, א מאדערן סייענס, מאדערן סייענס די פילאסעפי אוו איט, רייט, די סייענס די פרטים פון וויאזוי זאכן ארבעטן, דאס איז סתם גוט צו וויסן, אבער מען רעדט פון די וועג וויאזוי זיי טראכטן וועגן די וועלט, די קאנצעפטס וואס זיי נוצן, די פילאסעפי בעיסיקלי, איז עכט אמת, איט וואס קריעטעד אין אפאזישאן טו אריסטאטעליען סייענס, עטליסט דעטס די סטארי דעט דעי טעל דעמסעלף, ענד, אגעין, מען פארשטייט נישט וואס דעי זאגט פאר מען פארשטייט וואס דער צווייטער זאגט, דאס איז איין זאך, און צווייטן זאך איז אז. וואס איך האב אויך געמיינט צו זאגן פריער פאר די אנדערע רעביס, מען האט א ראנג בליק פון די אייגענע שיטה ווען מען מיינט אז ס'איז די איינציגסטע שיטה, נישט נאר ווייל מען פארשטייט עס נישט קלאר, איטס אלוועיס וואן טינג, איט בעקאמס קלערער, פארשטייסט? איך זאג דאס און נישט יענץ, פארשטייסט? און עווערי טיים יו קוד קאמפעיר ענד קאנטראסט, אידישקייט זאגט אזוי און גויאישקייט זאגט אזוי, פארשטיי איך וואס אידישקייט זאגט, נאו וויר נאט איווען דיסקאסינג הו איז רייט, באט איך פארשטיי קודם וואס ער זאגט. באט נישט נאר דעם, ווען איינער ווייסט נישט נאר איין זאך, דאס איך האב גערעדט פון דעם, סאמטינג דעט איי נאטיסד, איף הי אנלי נאוס וואן טינג, הי דזשאסט דאזענט אנדערסטענד, דאזענט נאו די ווארלד, ער פארשטייט נישט וואס גייט פאר, דו מיינסט טאקע ווייל פארוואס ער מיינט, געווענליך מענטשן וואס ווייסן נאר איין וועג פון טראכטן אדער נאר איין זאך, זענען מורא'דיג זיכער וועגן דעם, פארוואס זענען זיי מורא'דיג זיכער? נישט ווייל ס'אזוי מאכט אזויפיל סענס, פלעין ווייל קיינמאל נישט געטראכט אן אנדערע וועג. די סאך, ס'דא אסאך מאל פיפל קאנווערט, איי וואנדער אבאוט דיס. למשל. אדער ביידע איז בעסער אדער וויטשעווער, איטס טרו, באט איף יו איף יו נאו פאר שור. פאר שור, ענד מעני טיימס איך וואונדער זיך אסאך מאל א מענטש איז געבוירן אין א געוויסע שיטה, איינער האט אים נאר פארציילט אז ס'דא א אנדערע וועג און ער הי וואס קאנווערטעד, האלא, מ'האט נאכנישט געפרואווט, ער איז פשוט געווען אזוי זיכער. אז דאס איז די איינציגסטע וועג וואס מען קען טראכטן, ניין ס'דא נאך א וועג וואס מען קען טראכטן. אה, שוין פראוון ראנג. נאכדעם דארף מען, איטס נאט פראוון ראנג, איט דידנט דזשאסט איווען. שוין פראוון ראנג זיין שיטה, ס'איז נאר. עקזעקטלי, דעט פארט אוו די שיטה וואס טאקע פראוון ראנג, ענד איטס ראנג, איך זאג יעצט אלע שיטות זענען ראנג אין יענע סענס, ווייל ס'נישט דא, מענטשן האבן נישט נאר איין שיטה. די סעקאנד דעט פאלס אפארט. יא. רייט, באט דעטס נאט טרו, דאס איז פלעין א חוסר הבנה. עקזעקטלי, יא, מ'קען זאגן אזוי. און דאס איז פלעין א חוסר הבנה, ווייל קיין איין שיטה, קיין איין שיטה קומט נישט מיט די איידיע אז ס'איז די איינציגסטע וועג, און איף לייק יו סעינג איט קאוזעס א לאט אוו פראבלעמס, כ'האב געזען די מהר"ל, איך זאג סיפורי צדיקים, די מהר"ל אין די ענד פון זיין ספר, וויאזוי הייסט זיין ספר? באר הגולה, אדער באר הגילה, דא וואס זאגן וואס דארף זאגן. הי העז לייק, איטס א דיבעיט בוק בעיסיקלי, און ער דעבאטירט מיט קריסטשענס אר סאמטינג לייק דעט, איי דאנט נאו הו, מסתם דארף מען קוקן די הערות זאגן ווער ס'איז געווען וואס האט געהאקט אויף די אידישע תלמוד, אפערענטלי א קריסטשען, זיי זאגן אז די תלמוד שטייט זאכן קעגן קריסטיאניטי. ס'איז נישט קיין מענטשליכקייט, ענק וואוינען דא און ענק לערנען די ספר וואס האקט אויף אונזער רעליגיע. דער געזאגט נו וואס איז שלעכט? זאגט שרייבט די מהר"ל, משוגע, האקן אויף יענעמס רעליגיע איז א פראבלעם? וויאזוי דען גייט מען לערנען? ענק דארפן אויך זיין העפי מיט דעם. און פארקערט אויב וועט איינער שרייבן ענק אין ענקער אייגענע בוקס זאלן ענק האקן, פרעג די קשיא זאג א תירוץ, אבער פרעגן די קשיא אויך נישט וועט מען מיינען אז ס'איז שקר. סאו דעס איז איטס אינטערעסטינג איי וואנדער איף הי וואלד סעי איט איף די קשיא איז די אדער וועי אראונד באט באט אזוי זאגט ער ס'איז זייער א שיינע שטיקל מהר"ל ער זאגט אז פון דעם וואס מ'ברענגט נישט די קשיות עט ווערן שוואכער די אמונה נישט בעסער די אמונה אזוי בפירוש אין די מהר"ל די הייליגע מהר"ל זאגט אז אן קשיות מאכן שטערקער די אמונה נישט שוואכער פארשטייט זיך אויב ס'דא א גוטע תירוץ אז נישט איז דאך טאקע א גוטע קשיא באט הי סעיז דעט יו קענט היז טאלקינג אבאוט די עקטשועל לייק די מעטא לעוועל רייט דו קענסט נישט האבן קיין טענות אז אונז האלטן אנדערש אונז פרעגן פארוואס זאגן אונז נישט שטיל ניין אונז דו דארפסט אויך נישט, אונז האבן א מחלוקת, לאמיר אדורך טון. סאו דעטס אנאדער ריזען וויי איטס ווערי אימפארטענט טו העוו, איטס ווערי יוספול, און למשל די זעלבע זאך אין סייענס, כ'האב געזאגט אסאך מאל דא, רוב מענטשן היינט זענען מורא'דיג זיכער אז די וועג וואס, איך רעד נישט פון די פרטים וויפיל עטאמס זענען דא און דאס, ענד נאובאדי נאוס דעט עניוועיס אנלעס יור א סייענטיסט דעט יו לערן. באט די וועג וואס זיי טראכטן זענען גאנץ זיכער אז דאס איז די איינציגסטע וועג וואס זיי טראכטן אפילו וועגן די פיזיקל יוניווערס, און ס'איז לאו דווקא, ס'קען זיין ס'דא נאך וועגן צו טראכטן. ס'איז נישט סתירה, די זאך וואס מ'זעט אין א מייקראסקאופ זעט מען דאך, אבער וואס ס'מיינט איז דא אסאך נאך וועגן פון טראכטן, און דעטס עקשעלי, ניין דאס האב איך נישט געזאגט, איך האב געזאגט אז ס'איז אז ס'איז סאבדזשעקטיוו האב איך נישט געזאגט, איך האב געזאגט אז דאס וואס דו ביסט דאס איז נישט, איך בין נישט, דאס וואס דו ביסט אזוי זיכער אין איז נישט אזוי זיכער. ס'איז וואס איז די אפשר דא א אמת, אבער מ'האלט נאכנישט דארט, אקעי. יא, און דיס ברינגס מי טו א טוירד ריזען וויי איטס יוספול טו לערן דיפרענט שיטות, פאר קודם כל טו לערן עניטינג, באט איווען טו לערן טינגס דעט ווי דאנט סים טו, עטליסט עט פירסט גלענס, עס שטימט נישט מיט וואס איך זאג, וואס אונז טראכטן אינדערפרי. און יענץ איז ווייל אסאך מאל זעט מען אז די וועגן וויאזוי אונז טראכטן ביי דיפאלט כאילו, ליעד טו סערטען פאזעלס, ליעד טו סערטען דילעמאס, ליעד טו סערטען סירקלס וואס מ'דרייט זיך מ'טרעפט זיך נישט קיין וועג ארויס. רוב זאכן זענען אזוי, אויב מ'הייבט שוין יא אן צו טראכטן זעט מען אזוי. למשל די וועג ווי אזוי, און איך זאג עס, איך גיי נישט דאס מסביר זיין וועגן דעם ווייל איך האב נישט די הכנה, באט די וועג ווי אזוי מען רעדט היינט וועגן נפש אר סאול אר קאנשעסנעס אלל דיס קיינד אוו טינגס ליעדס טו סערטען בעיסיק דילעמאס וואס יו לוק עני ביגינער בוק אוו עקזעקטלי עקזעקטלי לוק עני בוק אבאוט קאנשעסנעס אר אבאוט די סאול איי פארגאט האו איטס קאלד נאו די פילאסעפי אוו מיינד. יו וויל סי דעט דערס סערטען בעיסיק קשיות וואס, און פארשטייט זיך יעדער האט א שיטה, איינער, וואס, וואס מיינט עס יעדער האט א שיטה? עס איז זייער מאדנע ווען מען טראכט אריין וועגן דעם. איינער כאפט אן די צד, ער זאגט ס'מוז זיין אזוי, ווייל וואס כ'האב א קשיא. ער ווייסט אויך אז ס'דא א קשיא פארקערט, באט הי לייק טשוזעס טו טו רעפרעזענט דיס סייד. איינער זאגט ס'מוז דאך זיין פארקערט, מוז זיין פארקערט, באט בעיסיקלי ביידע, אין אנדערע ווערטער איז דא א פראבלעם. ס'דא דא א בעיסיק פראבלעם, אזוי ווי די הארד פראבלעם אוו קאנשעסנעס איז אן עקזעמפל, וויטש איז דזשאסט בעיסיקלי די קשיא אוו, אז עס זעהט אויס אז ס'דא א זאך וואס הייסט קאנשעסנעס אדער מיינד, וואס עס שטימט נישט, מ'קען עס נישט מסביר זיין אין פיזיקל טערמס, און פון ווי קומט עס? איז ממה נפשך, אדער איז אלעס פיזיקל, דעמאלטס מוז מען זאגן אז איכשהו איז עס, אבער דען סיעמס טו קאנטראדיקט וואט ווי סי, וואט ווי פיל, וואט ווי, איי דאנט נאו, סי, וואט ווי לייק פיל אר נאו אין סאם וועי. מה שאין כן עס צו זאגן פארקערט, אויכעט מאדנע, ווייל ס'סיעמס טו קאנטראדיקט וואס אונז זעען און רוב אנדערע זאכן, אונז גלייבן אז אלעס איז א קאוז. איך וויל נישט אריין אין די נקודה, באט דאס איז א בעיסיק פראבלעם, דאס איז א פאזל, איי וואלד קאל איט א פאזל, אין גריק איטס קאלד אפאריע, א פאזל. א זאך וואס מען ווייסט נישט, איך קען דיך דרייען א קאפ, איך קען, עניוואן דעט נאוס א ליטל ביט, און דיס איז, יו שוד נאו, יו שוד בי קלעיר אבאוט איט, עקזעקטלי, עניוואן דעט נאוס א ליטל גוד, אביסל די פראבלעם, קען מאכן א סאקרעטיק דיאלאג מיט איינעם, און ער זאגט אזוי, און עסט אים ווייזן אז ער ווייסט אליין נישט וואס ער רעדט, ענד דען יו וויל באוט גאו האום קאנפיוזד, וויטש וואז וואט איי דו מאסט. פיפט דימענשאן. אה, דאס, באט דעטס אלוועיס א תירוץ, יא, באט דעטס אנאדער, דעטס אנאדער וועי, בקיצור. און דען, באט בקיצור איך ווייס אז ס'דא בעיסיק בעיסיק פאזעלס, און אסאך מאל, דאס איז עטליסט דאס וואס איז דא מענטשן וואס טענה'ן, דאס אליינס דארף מען מעיין זיין, אבער אסאך פון די פאזעלס. אסאך מאל די בעיסיק פאזעלס, אדער איך קען די אנדערע משלים, די וועג וויאזוי מענטשן, געוויסע אידישקייט קשיות וואס איך, ווער ס'דרייט זיך ארום ווי איך דריי זיך, וואס איך ווייס נישט ווי ס'איז, זעהט אז מ'פרעגט די זעלבע קשיא פופצן יאר און מ'דרייט זיך ארום און ארום מיט די זעלבע פראבלעם, און דער וואס זאגט אזוי און די מאמע זאגט אזוי, די אפיקורס זאגט אזוי, און תכלית, ביידע האבן עפעס א פוינט און ס'איז דא עפעס א פאזל דא, ס'נישט פשט אלעמאל דא מענטשן וואס האבן נאר געהערט איין קשיא, אדער די פירסט טיים דעי הערד דעט קשיא און דעי באוט איט און זיי גייען מיט דעם פאר זיבעציג יאר און דער סטופיד. Whoever comes with a with a Whoever came first they buy it or something like that. Whoever comes with a with this with this confidence that האנדרעט פערסענט נאוס עקזעקטלי יוזשעלי הי דזשאסט דאזענט נאו מאר, דאס יוזשעלי פון וואס ס'קומט, יוזשעלי יוזשעלי ס'קומט פון פלעין זיין עם הארץ, אזוי קוק איך עס אן, ס'קוקט אסאך מענטשן ער איז א רמב"ם'יסט, פארוואס איז ער א רמב"ם'יסט? ווייל ער האט געלערנט, קודם איז ער געגאנגען אין חדר נאכדעם געלערנט רמב"ם, איינער איז א זוהר'יסט, פארוואס ער האט געלערנט אין חדר נאכדעם געלערנט זוהר, וואס מיט איינער וואס גייט טוהן ביידע, וואס גייט ער זיין? כ'ווייס נאכנישט, איים די פירסט פערסאן דעט דיד דעט, נאו נאט די פירסט באט גייט מען אויספיגערן, וואס איך מיין צו זאגן איז אז איט סיעמס ווערי דאם טו לייק, איט בעיסיקלי מיענס דעט דערס סאם פאזעלס דעט ווי העוו טו, איף יו וואנט א וועי אוט, עטליסט מעיבי דערס א טוירד וועי אלוועיס, דעטס די בעיסיק טינג, ענד די טוירד וועי איז יוזשעלי מעיבי אלל די אסאמפשענס אר ראנג, סאו למשל איינע פון די ריזענס און איך זאג די. איך גיי דיך נישט קענען מסביר זיין ווי אזוי, מעיבי אייל טריי, באט איינע פון די ריזענס פארוואס מענטשן היינטיגע צייטן אין די עולם הפילאזאפיע און אזוי ווייטער קוקן אויף זייער אלטע בוקס, און נישט דא זיין אין אידישקייט אלסא, איז ביקאז, למשל די בוק, די בוק איז זייער אלט, אקעי? ס'איז געשריבן געווארן. נישט אזוי אלט ווי די בוק די חומש דארט. מ'האט עס געדרוקט פארדעם. באט די חומש איז נישט קיין פילאזאפיע בוק וואס העלפט עס מיך? ס'איז זיכער עלטער פון די תניא און פון די און פון די בעל שם טוב און פון די משנה. וועלכע בוק איז דאס? אקעי. דאס. אריסטו. איט וואס ריטען אין טיימס אוו די סעקאנד ביפאר די משנה. אקעי. יעצט. אה איין מינוט פארוואס נישט אלעס. דא האבן מיר א גרויסע מחלוקת וועגן דעם. די וואס לייענען עס נאך, און באט כ'וויל דערווייל זאגן זאגן עפעס מאדנע, די וואס לייענען עס נאך איז דא ס'דא ס'דא א מחלוקת, ס'דא פילאזאפן וואס זאגן משוגע און דארפן האבן די אלטע די אלטע ביכער, ס'איז דאך אלץ אפגעפרעגט שוין. און ס'דא וואס לייענען עס יא, ס'דא וואס לייענען עס ליינען עס, ס'דא וואס לייענען עס בתור היסטאריע אזוי דו זאגסט, איך בין נייגעריג, אקעי דעטס וואן ריזען. באט ס'דא אנדערע וואס לייענען עס און זיי זאגן איך ליין און כ'האב געהערט פון איינעם ער האט געזאגט, פיטער אדעמסאן איז איינער פון מיינע רעבעס אין פילאזאפיע און ער זאגט אז פארוואס דארף מען לייענען? הייסט פיטער אדעמסאן האט א האט א פאדקעסט פילאסעפי וואטס די פאדקעסט קאלד? היסטארי אוו פילאסעפי וויטאוט עני געפס לוק איט אפ. דיס איז א עד, איי האופ הי פעיס מי. אקעי נאו היסטארי אוו פילאסעפי וויטאוט עני געפס. שוין. ס'איז זייער נוצליך ס'איז צוואנציג מינוטיגע שיעורים און קענסט אדורך גיין האט שוין פון 400 פון זיי בערך. הי סטארטס פראם די ביגינינג און האלט ערגעץ ס'גייט אנקומען ביז די ענד ביז משיח וועט קומען. אקעי, איך זאג נישט דאס איז אים אויסהערן, דאס איז זיין דזשאב, אקעי. קיצור המעשה, די ביגינינג היסטאריקלי, באט, נאו, היסטאריקלי. קיצור, די נקודה איז, ער זאגט, פארוואס דארף מען לערנען אלטע פילאזאפיע? ס'דא מענטשן וואס זאגן, מ'וועט טרעפן עפעס וואס קאנעקט זיך יא מיט וואס אונז טראכטן, אונז טראכטן איין וועג, דער טראכט ער האט מאדנע קשיות, מאדנע תירוצים, מ'הייבט נישט אן צו פארשטיין. אמאל איז דא יא עפעס וואס איך פארשטיי וואס ס'העלפט מיך, דאס איז וואס איין שיטה, אזוי וואס לערנען זאגט פארוואס לערנסטו זוהר, ווייל אמאל זאגט דער זוהר עפעס וואס איז מיך יוזפול, ער רעדט וועגן שדים, כ'ווייס נישט וואס ער וויל, ער רעדט וועגן עפעס א ענין וואס איך פארשטיי, דאס איז איין שיטה. און ער זאגט ער האט א פארקערטע שיטה, מ'דארף לערנען אלטע ספרים כדי צו טרעפן די זאכן וואס מאכן נישט קיין סענס פאר מיך. פארוואס? אזוי ווי איך זאג, ווייל איך און אונז זענען אזוי זיכער אז דער וועג וואס מ'טראכט במקרה אין תש פ, ווי האלט מען? פ ג, זענען די איינציגסטע וועג פון טראכטן. און סאמטיימס איטס טרו, מ'האט אפגעפרעגט, באט אסאך מאל מ'האט נישט עכט אפגעפרעגט, ס'דא סטיילס, ס'דא זאכן וואס פשוט ארויס פון סטייל, ס'דא זאכן וואס זענען פאר אלל קיינדס אוו רענדאם ריזענס האב איך אויפגעהערט צו טראכטן, אדער סתם, ס'דא אמאל, אסאך מאל ווייסט פילאזאפיע און אינעם עולם המחשבה אסאך מאל טוישט זיך זאכן פשוט ווייל די עולם ווערט בארד, מ'האט שוין אויסגע, פונקט פארקערט, מ'האט שוין אויסגעפיגערט דאס, די עולם, יעדער איינער וויל דאך מחדש זיין עפעס, קיינער וויל דאך נישט סתם זאכן זאגן וואס יענער זאגט. סאו מ'לערנט, מ'האט עס אויסגעפיגערט, אבער מ'גייט צו די נעקסטע נושא, איף יו פאלאו עני אקעדעמיק טרענד איטס עווריטינג ווארקס לייק דיס, א לאט אוו די טינגס דעט אר אולד, די ריזען דער אולד איז דזשאסט קאז קיינער האט נישט וואס מחדש צו זיין, מ'האט שוין אויסגעפיגערט די סוגיא, מער ווייניגער, און שוין, יעצט יעדער איינער וויל מחדש זיין לערנט א צווייטע סוגיא, באט דעט דאזענט מין דעט דעטס נאט א בעטער שטיקל תורה דען יור שטיקל תורה, פארשטייסט? סאו, דאס איז איין איין זאך, באט ס'קען זיין נאך ס'דא נאך ריזענס פארוואס זאכן פשוט טוישן זיך די סטייל, און אדער וואס איך זאג יעצט, אונזער וועג פון טראכטן ליעדט צו געוויסע פאזעלס, יעצט ער האט א גאנצע מאדנע וועג, נישט די קשיא מאכט סענס, נישט די תירוץ מאכט סענס, אבער און ס'איז אסאך מאל שווער צו בכלל זיך צוצוגעוואוינען צו וואס ער זאגט, ווייל יו העוו טו פיגער דיס אוט, איטס א לאט אוו ווארק, איטס נאט איזי, און נישט גרינג טרענסלעיטן און צו מסביר זיין, באט אויב מ'קען טרעפן עפעס וואס איז אינגאנצן א אנדערע וועג, און ס'קען דיך העלפן, ס'געט דיך עפעס א אנדערע וועג, אה, האט אנדערע קאנצעפטס, יעצט למשל זאגן אסאך היינטיגע חסידים פון די בוק זאגן אז אריסטו האט א שיטה וועגן וועגן די נשמה וואס האט נישט די אלע פראבלעמען וואס ענק האבן. האט אנדערע, ביי די וועי ס'האט אנדערע פראבלעמען, איטס סאם בעיסיק פאזלס ענד דעט שיט אויך, באט דער נאט דיס, ענד מעיבי דער איזיער טו סאלוו אר נאט, דאס קען מען איינזען, באט די בעיסיק הארד פראבלעם, אקארדינג בעיסיקלי די פראבלעם אוו קאנשעסנעס למשל. עקזיסט נישט. ער איז אקארדינג טו סאם פשטים איז דא יעדע זאך איז דא אסאך ס'דא אזא גרויסע טענה היינט אין די וועלט אז די פראבלעם האט עס נישט. אין אנדערע ווערטער אסאך און די זעלבע זאך איז מיט אידישקייט פראבלעמען דאס וואס ליעדס טו אדער טינגס וואס אונז האבן ווען נישט אבער ס'קען זיין אז עס סאלווט אסאך פראבלעמס למשל וואס יואלי האט געזאגט פריער יואלי פרעגט מיך צו צו אריסטו גלייבט אין נשמות א נשמה איז עפעס א מיסטישע רוחניות'דיגע זאך איז דאך געווען א סייענטיסט באט די תירוץ איז איטס טרו איטס נאט טרו וואטעווער יו מין ביי סייענטיסט באט ס'איז אמת אז אין סאם בראד סענס אין א זייער פאזי וועג אריסטאטל טרייט ס'איז נישט, טרייט נישט צו זאגן, ווי זאג איך עס? טרייט נישט צו זאגן מאדנע זאכן. ער איז זייער, גלייבט זייער שטארק אין בעל בתישע שכל. איין מינוט, איך קום נישט אריין אין עיטיאיזם, דעטס נאט די פוינט, באט איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איך האלט אינמיטן א סענטענס. אקעי, מיר רעדן וועגן דעם, באט איך גיי נישט רעדן וועגן דעם באריכות. אבער לאמיר זאגן א זאך, ר' אריסטו אין דזשענעראל, און דאס איז א וויכטיגע זאך. איז מורא'דיג נישט קיין חסיד פון קבלה. וואס מיין איך ביי קבלה? מיין איך זאגן איידיעס וואס וואס זענען זייער ווייט, זייער. ניין. איידיעס וואס זענען זייער זייער מאדנע. ס'הייסט ס'דא, נישט נאר אין קבלה איז דא אזעלכע איידיעס, אין פילאזאפיע, איך מיין איך זאג קבלה סתם פאר ווייל כ'האב ליב צו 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 מעורר זיין די עולם זאלן שלאפן. אבער וואס איך מיין איז ס'דא אסאך מאל, און יא בעיסיק איידיעס, איף יו ריעד פלעטא'ס פלעטא'ס דיאלאגס יו סי דעט. ס'דא זייער אסאך בעיסיק קשיות, בעיסיק טענות. וואס מיט צוויי דריי סטעפס קען איך דיך ברענגען צו צודרייטע איידיעס. צודרייט מיין איך אז דיין מאמע גייט זיי נישט פארשטיין, אקעי, חס ושלום דיין מאמע פארשטייט, אבער איינער אנדערש'ס מאמע, אקעי, זי גייט נישט וויסן וואס דו ווילסט פון איר. למשל די איידיע פון א נשמה, אקעי, אדער פלעטא'ס איידיע פון א סעפערעט פארם, אקעי, נישט אזא קאמפליצירטע ראיה אז ס'איז דא אזא זאך, נישט אז, פלעטא האט נישט, איך זאג זייער קלאר, פלעטא האט נישט געזאגט אז ס'איז דא פארמס. צורות, יא, פארמס, איידיעס, ווייל ער איז געווען משוגע, ווייל ער איז געווען א מקובל און די זיידע האט געדארפט גלייבן וואס שטייט אין זוהר. ער האט געזאגט דאס, ס'איז דא א בעיסיק פראבלעם, וואס איך זאל זאגן די בעיסיק פראבלעם? ניין, איך גיי עס נישט יעצט זאגן. באט ס'איז דא א בעיסיק טענה. האסט אמאל מסביר געווען? ניין. ס'איז דא א בעיסיק פראבלעם, וויטש איז. וויאזוי קענען צוויי זאכן זיין די זעלבע אין איין זאך די זעלבע צייט? אקעי, דאס איז די וואן אוו מעני פראבלעם. אך, איין מינוט, דו זאגסט שוין בעל בתישע תירוצים, לומדיש, זאג נישט, דאנט דזשאמפ אוועי פראם די קוועשאן, יו האוו טו רימעמבער, יו האוו טו בעליוו די קוועשאן, דיס איז וואן אוו די טינגס, איך נוץ דאס אלס א משל, האלט מיט מיין סענטענס, יא, דאס איז אלס א משל, ס'איז א מידל אוו א סענטענס, רייט? ס'איז א משל פאר וואס? דאס איז א סוגיא אין מיין קאפ, ס'איז א משל פאר זאכן וואס מיט א בעיסיק טענה קומט מען אן צו א צודרייטע איידיע, צודרייט מיין איך צו זאגן רחוק מן הדעת, נישט צודרייט, קען בי איטס טרו, באט צודרייט אין די סענס אז איטס קבלה בעיסיקלי, ענד. ענד סאם פיפל לייק האוו נאו פראבלעם וויט דיס, ענד סאם פיפל לייק אריסטאטעל אלוועיס סעי וועיט דערס סאמטינג ראנג העיר, איך קען זאגן א תירוץ פאר דיין קשיא מיט א סימפלער וועג. למשל, איך זאג למשל, ס'דא א גרויע בעיסיק פראבלעם אין גריק פילאסאפי און אלע פילאזאפיעס, וויאזוי קען זיין צוויי זאכן איין זאך די זעלבע צייט, אקעי דעטס בעיסיק סתירה, דו ביסט מסכים אז ס'איז א סתירה? אדער איז עס צוויי זאכן אדער איז עס איין זאך, רייט? אתה מסכים מיט, איין מינוט, וועיט וועיט, איך דארף צו, איך דארף שפילן די געים, ווייל נישט גייסטו שרייבן. דו ביסט מסכים אז ס'קען נישט זיין? זייער גוט. יעצט, איך האב ביי דיך צוויי, נו? צוויי פערד, אקעי? ענד באוט אוו דעם אר פערד. האו מעני פערד אר דער? צוויי. צוויי פערד, רייט? איין מינוט, ביידע זענען? פערד. סאו ווי סאך פערד איז דא? ווענעווער יו סעי ביידע, אויב איך זאג א סענטענס, ביידע זענען עפעס, דעט מיענס דערס אנלי וואן, רייט? צוויי פערד זענען פערד? וויפיל פערד? ס'דא פערד וואן און פערד טו? אדער צוויי זאכן? אה וועיט וועיט יו עדעד א ווארד! ווער דיד יו געט דיס קאנסעפט אוו מין? ווענדט זיך ווי די חמור שטייט איין. יו גאט יו אינווענטעד א ניו ווארד מין. וואטס דיס מין? יו עווער סאו א מין? איך האב קיינמאל נישט געזען מין אין מיין לעבן. א צורה. אה! גוט מארגן! יו אינווענטעד די טעארי אוו פארמס. דערס סאטש א טינג קאלד פערדישקייט. אקעי אזוי רופט מען עס. און פערדישקייט איז חל אויף פערד. סאו ס'דא דריי זאכן. ס'דא צוויי פערד איז שוין דא דריי זאכן. ס'דא איין פערד, נאך א פערד, און פערדישקייט. און ביידע האב ביידע זענען די זעלבע. ס'דא ווי סאך פערדישקייט איז דא? איינס. און ס'דא צוויי פערד. שטימט? אזוי ווי די תניא זאגט ס'נאר דא איין איד און ס'דא אסאך אידישע גופים. יא? בעיסיק סעים אינסייט, מאר אר לעס. נישט ממש די זעלבע אבער. דאס וואס? פרק ל"ב, יא, אהבת השם. יעצט בעיסיק איידיע. אבער דאס איז א זייער מאדנע איידיע ווייל איך האב קיינמאל נישט געזען פערדישקייט ענד אלסא ליעדס טו מאר פאזעלס וויטש איי קענט באט איטס וויערד. מילא קען מען זאגן אזוי ווי ער זאגט. מען דארף נישט אינווענטן אזא מאדנע קאנצעפט פון פערדישקייט וואס עקזיסט אין ערגעץ א עפעס א זאך ערגעץ וואס מען קען נישט זען באט מען קען טראכטן וועגן דעם וואס הייסט פערד. וואס איך רוף פערדישקייט אדער וואס מענטשן האבן ליב צו רופן די עולם הקאנצעפט. ניין ניין איך מיין נישט התנהגות, איך האב געזאגט ניצן די ווארט, איטס נאט קארעקט, איך מיין פערד, פערד העז טו מינינגס, די פערד און פערד. ס'דא איין פערד וואס אלע פערד זענען איין פערד, זענען אלע פערד, און נאכדעם זענען אויך עקסטערע פערד, רייט? סאו וואס פונקטליך איז די חילוק? האו דאס דיס ווארק? וועיט, באט דיס קאנצעפט אוו מין איז נאט א, יו יור ווערי יוזד טו דאס, ביי די וועי, די קאנצעפט אוו א ספיסיס וואס אינווענטעד ביי אריסטאטל, יו האוו טו רימעמבער, ער איז אויף, ער איז די ערשטע אדער איינער פון די ערשטע וואס האט געזאגט בכלל די ווארט מין, אין לשון קודש איז נישטא אזא ווארט, ווען ווען אבן תיבון האט טרענסלעיטעד אריסטאטל'ס קאנצעפט האט ער געזאגט איך זוך א ווארט פאר די מושג מין, מין אין די תורה מיינט וואס? בורא מיני מזונות, וואס מיינט דאס? ספישיס, ניין? ס'מיינט נישט ספישיס, ניין. מין מיינט נישט ספישיס? ניין! יור אסומינג דיס. ס'מיינט דיפרענט דיפרענט. דיפרענט וואנס. ענד מין מיענס גרופס. מיענס א לאט אוו טינגס. איט דאזענט מיען ספיסיס. א מין, ברכת המין, וואס מיינט עס? ספיסיס? ס'איז נישט א צווייטע, ס'איז די סעים ווארד. למיניהם, נו וואס מיינט עס? א ספישיס, ניין? וויאזוי ווייסטו אז ס'מיינט משפחה? סאו איך זאג דיך א חידוש אז ס'דא א איד ער הייסט רבי שמואל אבן תיבון, ער איז געווען דער וואס האט טרענסלעיטעד די מורה נבוכים, און ער האט געדארפט טרענסלעיטן אלע פילאזאפישע מושגים, און ער שרייבט אז ער האט גענוצט די ווארט מין, ס'איז אפשר ענליך, אבער ס'איז נישט די קאנצעפט פון ספיסיס. די קאנצעפט פון ספיסיס האט ער גענוצט די ווארט מין, וויבאלד ס'איז טאקע אין די תורה איז טרעפט מען דאס, אייל עקספלעין יו וויי, קאוז וואטס די אפאזיט אוו איט, לעטס לעטס גאו לייק דיס, אויב איף יו העוו א קאנצעפט אוו ספיסיס דען יו העוו טו העוו א קאנצעפט אוו, וואטס די אפאזיט אוו ספיסיס, נישט די אנטיפאזיט, לייק די קאנטראסט טו איט, אדער איז דער, כ'האב דיך יעצט געזאגט, ס'דא צוויי פערד און איין, איין מינוט. ס'דא איין פערד, מין הפערד, רייט? וועיט א סעקאנד, דיס איז אנאדער טעארי, ביי די וועי, רימעמבער, דער וואס טעארי נאמבער וואן, וויטש ביי די וועי איטס נאט, איף די קשיא און תירוץ מאכן ביידע די זעלבע אמאונט פון סענס, דארפסט נאר טראכטן, דזשאסט וואן אינווענטס א ניו קיינד אוו טינג, רייט? ניו ביאינג, וואס הייסט פערדישקייט, דאס איז נישטא קיין פערדישקייט, נאר ביי די וועי וואטס ספיסיס? איי נעווער סא ספיסיס. סאו ווער איז איט? ווי וואוינט עס? וויפיל פון זיי איז דא? ספיסיס דאזענט, ספיסיס איז, עקזעקטלי, ספיסיס איז עקטשעלי אלסא א קאנצעפט. טאקע נו. ס'הייסט טאקע, סאו האסט שוין דא דריי זאכן, סאו האסט אינווענטעד א נייע זאך, קיינער האט עס קיינמאל נישט געזען, ס'הייסט מין. ווען די אייבערשטער האט געמאכט אנדערע ווערט ששת ימי בראשית, וואס האט די אייבערשטער באשאפן? פערד אדער די מין הפערד? וועלכע? ביידע פון זיי? איינער פון זיי קודם איין נאכדעם די אנדערע, קודם די אנדערע נאכדעם איינס? יור פלעיאינג וויט די ווארד. נאו איים נאט פלעיאינג וויט ווארד. איינס איז נישט קיין חפץ, איינס איז א דעסקריפשאן. וואן סעקאנד, וואן סעקאנד, אגעין, ביי די וועי, איים נאט פלעיאינג וויט ווארדס, יור גיווינג, איך וויל, דארפסט גיין זייער סלאו. איין מינוט, איך וויל דיך וועגן ווארטן, איך שפיל נישט מיט ווערטער, דו גיי, דו שפילסט מיט ווערטער. דו שפילסט מיט ווערטער. די לעצטע פערד פון די סארט. ניין, וואלט נישט גענוצט די ווארט מין. כ'ווייס נישט. אויב ס'נאר דא איינס. אבער ניין, יא, וועל. מ'רעדט פון די זאך. אויב ס'איז נאר דא איינס האט וועל ניין, באט א ניין. איין מינוט, איין מינוט. אפילו די איינס האט האט די מין פערד און האט פערד, רייט? ביי די וועי דיס איז וואט מעיקס איט קאמפליקעיטעד. קאוז מין פערד, דזשאסט דזשאסט איך אבער איך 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 קען נישט יעדע איינער רעדן ביי די זעלבע צייט קאוז מ'גייט ווערן קאנפיוזד. יו סעינג א תירוץ. יור סעינג א תירוץ אז ס'דא דיסקריפשאן, יו אינווענטעד א ניו ווארד, יו סעי איים פלעינג וויט ווארדס, באט יו אינווענטעד א ניו ווארד קאלד דיסקריפשאן, איי נעווער הערד אוו דיס, איך דארף עס געדענקען, איך וואוין אין כ'ווייס נישט ווי, אין עטענס פייוו טרי טאוזענט יערס עגאו, איי נעווער הערד דיס קאנצעפט דיסקריפשאן, יור יוזינג קאנצעפטס, יו האוו טו רימעמבער אלל דיס קאנצעפטס העוו א היסטארי, אין אדער ווארדס דעי האוו א מינינג, לייק די ווארד מין, דזשאסט איך זאג זייער קלאר טו פיניש די היסטארי דעט איי וואס טעלינג יו, די אפעזיט אוו מין איז וואס? ס'דא צוויי פערד און איין. ער האט נאכנישט געוואוסט די ווארט, אריסטאטל האט נאכנישט געוואוסט די ווארט? ער האט עס אינווענטעד. מער ווייניגער. ניין! ער האט געהאט מין. ער האט געהאט צורות. הי העד א דיפרענט סעלושען. מ'האט געפרעגט די קשיא. איך פרעג, איך ווייס נישט, איך האב נישט געפרעגט די קשיא. איך רעד פון די מענטשן וואס האבן געפרעגט די קשיא. נאו, יו קענט אסום. יו סי, דיס איז וואן אוו די מאסט דעינדזשערעס טינגס וויט נאוינג אנלי וואן שיטה, דעט יו אסום דעט עוועריוואן עלס טאוט די סעים וועי. באט איים שאוינג יו רייט נאו, טו פיפל דעט עקטשעלי ניו איטש אדער. העד די סעים קוועשן העד א טאטלי דיפרענט תירוץ, און עקטשעלי איז א טוירד תירוץ, וויטש איז פארמענידעס תירוץ. אין די זעלבע תקופה וואס מענטשן האבן געפרעגט די קשיא איז געווען דריי אנדערע תירוצים רחוק מקצה אל הקצה, אפשר א פערדע תירוץ פון הערקלייטיס, ס'איז דא אסאך תירוצים, נאך תירוצים. יעס, די וואן אוו מעני קוועשן איז א ווערי בעיסיק קוועשן, ענד יו העוו א, ביי די וועי יואלי האט א פיפטע תירוץ, דיס אר אלל דיפרענט וועיס אוו אנדערסטענדינג די יוניווערס. איך האב נישט געזאגט איין תירוץ איז אז ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט פערד. און חוץ דעם זענען דא פערד, ביי די וועי די פערד הייסט. פרעגן וויאזוי קען זיין די גלאז איז אנגעפילט האלב און ליידיג האלב אין די זעלבע צייט? ביי די וועי איטס א גוד קוועשן. ווענדט זיך וואס איך רעד. איין מינוט, סאו דו זאגסט א תירוץ, יור תירוץ יור תירוץ איז א ריעל, דזשאסט טו בי קלעיר, פילאסעפערס אר פיפל, איי אלרעדי טאלד יו די סטארי וויט וויטגענסטין רייט, וויר נאט קרעזי וויר דזשאסט דואינג פילאסעפי רייט, פילאסעפערס זענען מענטשן וואס טראכטן וועגן בעיסיק זאכן וואס אנדערע מענטשן טראכטן נישט, דאס איז די גאנצע דזשאב פון פילאזאפן. און דו זאגסט א תירוץ אז ס'איז מצד אחד פול, מצד די פארט איז פול, יענע פארט איז פול, יור סעינג א תירוץ אז ס'איז מחלק צווישן צוויי זייטן פון די גלאז, דעטס א ווערי ספעסיפיק קשיא און א תירוץ, רייט? יא, סאו נאו פיינד מי אין די פערד און די פערד, יו אנדערסטענד? דיז אר טינגס, דיז אר, יור עקטשעלי סעינג ווארדס, יור נאט פלעיאינג וויט ווארדס, יור עקטשעלי פלעיאינג, מעיקינג ניו קאנסעפטס. עקזעקטלי, וואט וויר לוקינג איז דעט וואן תירוץ, סאו פלעיטא'ס תירוץ איז געווען, און דערס אדער תירוצים דעט אר איווען מאר קרעיזי, פלעיטא'ס תירוץ איז אלרעדי א נארמאלער תירוץ פון די אדער תירוצים. וואן תירוץ איז טאקע, איין תירוץ, ווייסטו וואס איין תירוץ, און די וועי די היינטיגע דיבעיטס ווארק וואלט בי לייק דיס און דעטס עקטשעלי האו איט ווארקס. אונז האבן א בעיסיק קשיא, ווי סאך פערד זענען דא אויף די וועלט? אדער איז נאר דא איין פערד, ווייל אלע פערד זענען די זעלבע, די זעלבע מיענס דערס אנלי וואן, דער איידענטיקל, אדער זענען דא אסאך פערד, דען ס'נישטא אזא זאך ווי פערד, רייט? איר כאפט די פראבלעם, רייט? ס'דא אסאך אינדיווידזשעלס. אה, דו האסט שוין פארשטאנען די פראבלעם. יעצט, סאו מ'קען זאגן, ס'דא צוויי שיטות. אקעי, אקעי, עקזעקטלי. סאו נאו די תירוץ איז אזוי, אדער יש אומרים, נישטא אזא זאך ווי איינס, נישטא אזא זאך ווי צוויי, השם אחד, פארמענידעס האט דאס געזאגט, אקעי? אין די וועלט איז נאר דא איין זאך, די חבדסקעס סאמטיימס סעי טינגס לייק דיס. איז נאר דא איין זאך. ס'זעט טאקע אויס ווי צוויי, ס'איז נאר דא איינס, וואס הייסט אז ס'זעט אויס ס'איז דא פערד, און נאו ווי קען ווי קען עקשעלי, כ'גיי נישט אריין וויאזוי מ'מאכט עס פאר די גאנצע וועלט, באט עטליסט נאר דא איין פערד אויף די וועלט. ס'זעט אויס פאר אונז, אויף אונזערע אויגן זעט אויס צוויי, דיינע אויגן זענען צודרייט. פראבלעם וויט יור אייז, יור אייז אר מעסד אפ, דארפסט וויסן אז ס'זעט אויס אזוי ווי עני ליובאוויטשער שיעור איז לייק דיס, דיך זעט אויס אז ס'דא א וועלט דערווייל איז נישט דא, יא? דיר זעסט אויס ס'דא צוויי פערד דערווייל איז יא דא נאר דא איין פערד. כ'האב דאך א פשוטע ראיה, ס'קען דאך נישט זיין, ס'איז א סתירה, רייט? אדער ס'דא איינס אדער צוויי. יש לומר ס'איז נאר דא איינס. איינס האב איך געהארגעט, כאפ נישט. איינס איז טויט, די אנדערע לעבט נאך. ניין ניין, ס'דא די דריטע, אדער, איך גיי נישט אריין. וואן סעקאנד, איים נאט, איי דאנט וואנט, איי דאנט וואנט, לייק, לייק הי'ז סעינג, איך וויל נישט ווערן סטאק אין דאס, ווייל איך האלט דאך א מאמר המוסגר שבתוך מאמר המוסגר. פוינט איז, פוינט איז, דיס בעיסיק לאגיק דעט סעיז, דער'ס אנלי וואן פערד אויף די וועלט, איז דא אסאך טעאריס אין די וועלט וואס ארבעטן מער ווייניגער אזוי. איי ס'זעט דיך אויס אז נאר דא אסאך פערד? קשיא אויף דיך, נישט אויף מיין, פאקט איז אזוי. אקעי דעט איז דער וואז א סיריעס פילאסעפער הוז נעים וואס פארמענידיס און ער מיט זיין אלע חסידים האבן דאס געזאגט. נאכדעם קען מען פארקערטע זאך זאגן עס איז נישטא אזא זאך ווי פערד, ס'נישטא אזא זאך ווי איינס אין אדער ווארדס עווריטינג איז א מעס נישטא אזא זאך ווי גארנישט אלעס איז א באנטש פון קליינע פון אינדיווידזשועלס און דאס פערד אר מעיד אוו פיסעס און מאר פיסעס עווריטינג איז אין פלאקס הייסט עס און אזוי ווי הערקלייטוס זאגט מ'קען נישט זיין ווערטל איז געווען מ'קען נישט אריינגיין אין די זעלבע טייך צוויי מאל, ווייל ס'האט זיך געטוישט אינצווישן. סאו דער'ס נאט איווען וואן פערד, יו האוו טו רימעמבער, דער'ס נאט איווען וואן פערד, ביקאוז א פערד פראם יעסטערדעי ענד טודעי העז די סעים פראבלעם. סאו בקיצור, ס'איז גארנישט דא אויף די וועלט, גארנישט עקזיסט נישט. איינער זאגט אז איין זאך עקזיסט, איינער זאגט אז אלעס, אינפיניט זאכן עקזיסטן. בקיצור גארנישט עקזיסט נישט. אקעי, דיז אר טו, ענד ביי די וועי א לאט אוו, באט דיס איז שאואינג יו האו פראם א בעיסיק, מ'דארף טרעפן עפעס א וועג אינצווישן, ווייל ביידע פון די שיטות זענען זענען זייער רעשענעל. דזשאסט טו סעי, דער נאט אירעשענעל, יו האוו טו בי ווערי קלער. דער בעיסד אוט אוו א בעיסיק רעשענעל ארגומענט דעט עניוואן אין די סטריט דעי ווער דעי מעיד ארגומענטס, זיי האבן ארום געגאנגען געמאכט פאבליק דיבעיטס, מען האט זיך געדינגען מיט מענטשן, און די חסידים פון דער רבי האבן געזאגט אזוי, די חסידים פון יענער רבי האבן געזאגט אזוי, אבער יעדע איינער פון זיי זענען געווען רעשענעל, זיי זענען געווען פילאזאפן, זיי זענען נישט געווען קיין חסידישע אידן, יא, יעצט, עט ליסט דעטס וואט דעי טעל אס, הו נאוס. בקיצור, נאו קומט אלרעדי פלעטא, באט אריסט, פלעטא העז א טירד טעארי וויטש איז דעט דער איז א פארם אוו וויטש איז וואן ענד דען מעיקס מעני, דיס ליעדס טו נאר פאזעלס באט דעטס אלסאו סאמוואט וויערד ביקאוז נאו נאו דערס לייק דיס האול פארם טינג. אה, יעצט קומט רבי אריסטו און אריסטו זאגט דאס אלץ פיין אלץ גוטע קשיות מיט גוטע תירוצים אקעי אבער דאס אלץ קומט זיך זאגן אבער דאס איז משוגע מיין מאמע פארשטייט נישט קיין איינע פון די זאכן ער זאגט נישט די ווערטער קיינמאל נישט באט דעס איז א רוח וואס מ'באקומט פון זיין מהלך. מיין מאמע פארשטייט נישט קיין איינע פון די תורות זי האט קיין זי דו זאגסט מיר ס'זעהסט צוויי פערד זעהט נאר ס'אמת דארט איז נאר איין פערד קאם אן דיס די קאם אן ס'איז נישט קיין ארגומענט באט די קאם אן איז לייק די בעיסיק אוו אלל אוו אריסטאטעלס טינגס. סאו ס'מוז זיין עפעס א נארמאלע וועג, ער רופט עס דרך הממוצע אסאך מאל. דרך הממוצע איז איז אלסאו איז עטיקעל טעארי באט אלסאו איז איז פילאסאפיקעל לייק ביהיינד א לאט אוו היז פילאסאפיקעל טעאריס. דאס איז נישט נארמאל, מ'דארף גיין אין א דרך הבינוני. סאו אמת אז די דרך הבינוני איז אלוועיס בעיסד אן סאמטינג לייק יו דיד ביפאר, וויטש איז לייק מיט פראם אן וואן הענד ענד אן די אדער הענד. דאס איז אלוועיס היז טינג. יו רימעמבער באראק אבאמא אן די וואן הענד אן די אדער הענד. דעטס איז. עס איז נישט קאמאן סענס, איך וויל דיר זאגן זאכן, עס איז קאמאן סענס, באט קאמאן סענס איז נישט אזוי פשוט, און מען דארף אויך מסביר זיין די קאמאן סענס, דזשאסט טו סעי קאמאן סענס איז נישט גענוג, ווייל דאס איז די לעטס סעי די קשיא. אויב רוב מאמעס זענען קאמאן. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, ביי די וועי קאמאן סענס, דזשאסט ביי די וועי, איך גיי דיך משוגע מאכן, באט די ווארט קאמאן סענס העז א ספעסיפיק מינינג און אריסטאטעל מעיד איט אפ אלסא. אקעי. גיי נישט יעצט אריין אין דאס. דזשאסט היסטארי אוו די ווארד. יא יא. באט דעטס עקטשעלי טרו, איטס עקטשעלי אינטערעסטינג, באט איך גיי נישט יעצט אריין אין דעם. די נקודה איז אז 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 מ'דארף טרעפן א וועג, באט מ'קען נישט סתם טרעפן א וועג, אגעין וויר פילאסעפערס, אונז זענען נישט זאגן, דו קענסט פארמאכן די בוק און אהיים גיין און זאגן אז עס שטימט דאך די וועלט און שוין, באט רעד איך אז אונז ווילן מאכן סענס פון די וועלט, נישט זאגן ס'איז נישט קיין קשיא נישט קיין קשיא און גיין שלאפן, באט די פילינג פון קאם אן ליעדט אונז צו זאגן אסאך מער קאמפליצירט און לייק יו סעינג אין סערטען סענס א לאט מאר עבסטרעקט און סאפיסטיקעיטעד טעארי דען עניוואן עלס ביפאר הים, קאוז איטס נאט סימפל, די חסידישע שיטה אדער די שיטה אז ס'איז גארנישט דא אדער אז אלעס דא נאר איין זאך קען יעדער איינער פארשטיין, יעדער איינער קען עס אפילו נאכזאגן און זיך און זיך מאכן מעדיטעישן, די בודהיסט שיטה איז ביי די וועי די הערקלייטוס שיטה מאר אר לעס, נאטינג עקזיסט, עסק עני בודהיסט נאטינג עקזיסט, אנלי האו דעי קאל איט? עמפטינעס. איטס א בעיסיק רעדאקשעניסט שיטה, איטס בעיסיקלי דעט ארגומענט. דעי איווען עקספליסיטלי מעיק דיז ארגומענטס, כ'גיי נישט אריין אין די היסטארי, באט אסאך בודהיסטס זאגן יא ס'מאכט סענס, פארשטייט זיך איך פיל עס נישט, מ'דארף מאכן אסאך והשבות אל לבבך עס צו פילן, רייט? דאס ביי די וועי דאס איז אנאדער גוד, אנאדער גוד, אנאדער גוד וועי טו שאו די דיפרענס ביטווין די קרעיזי טעאריס ענד די נארמאל טעאריס. די פלעטאניסט טעארי, אלל די פלעטאניסט טעאריס, אלל די פערמענידיס טעאריס, אלל די הערקלייטוס טעאריס, אלל די בודהיסט טעאריס, די אלע זאגן אז ס'דא א גרויסע חילוק פון וואס אזוי ווי ער רופט קאמאן סענס מיט וואס איך זע מיט מיינע אויגן, און מיט וואס די אמת איז. ממילא וואס דארף מען טון? מה חובת האדם בעולמו? ער זאגט ס'איז די קאמאנער סענס. וואטעווער, מה חובת האדם בעולמו? זיך צו קאנווינסן. צו מפנים זיין, צו מאכן זיין, ער זאל פילן אויכעט וואס ער גלייבט, יא, וואס ער, וואס די אמת איז. וועגן דעם ליובאוויטשער זענען זייער ביזי מאכן התבוננות. פארוואס? ווייל זיי גלייבן אז די וועלט איז זייער אנדערש ווי ס'זעט אויס. זייער אנדערש, רעדיקלי דיפרענט. ס'זעט, זעט אויס נפרד און ס'איז אמת'דיג נישט. מילא, וואט דו יו, האו דו יו, דיס ליעדס דעם טו א סייקאלאדזשיקל פראבלעם, רייט? ער קען זיך נישט, מילא קומט אויס אז די גאנצע עבודת השם איז, זיך משכנע צו זיין די גוף, משכנע צו זיין די איינרעדעניש, די אויגן מיינע אז זיי זעען נישט ריכטיג, רייט? ביז מען קומט אן צו די בעל תניא'ס מדריגה וואס ער זעט נישט די, די, וויאזוי גייט עס? ער זעט נישט די שטעקן, ער זעט נאר די דבר השם, וואס איז מחיה די שטעקן. באט דעטס קאלד א מדריגה. און די סעים טינג וויט אלל פלעטאניסט טעאריס און אלל בודהיסט טעאריס, אלל דיס טעאריס, דעי ליעד טו יו מעקינג א האול ווארק אן יורסעלף, טו קאנפארם יור עקספיריענס וויט יור די טרוט, אקעי? און דו זאגסט אז. מה שאין כן אריסטו איז און די רמב"ם זענען די פארקערטע טעארי. זיי זאגן אז ס'מאכט נישט קיין סענס אז א מענטש זאל, אז די אמת זאל זיין אנדערש פון וואס מען זעט מיט די אויגן. דאס איז צודרייט. דיס איז נאט א ארגומענט דאו, רייט? דיס איז דזשאסט א פילינג. און די ארגומענט וואס ער נוצט איז מילא קומט ארויס מיט אלע מיני זייער סאפיסטיקעיטעד זאכן און סטיל טרו דעט סאם טינגס דעט יו קען אנלי סי, באט הי נעווער העז דיס טינג, דזשאסט ווערי אימפארטענט, די רמב"ם ענד אריסטו נעווער העז דיס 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 קיינד אוו עטיקס, דיס קיינד אוו עבודה אוו קאנווינסינג יור סעלף אוו סאמטינג דעט יו דאנט סי. ער האט אסאך עבודה פון זיך קאנווינסן זאכן, באט דזשאסט טו קאנווינס יור סעלף דעט איטס סאו. באט נעווער, דערס נעווער והשבות די תורה פון וידעת היום והשבות אל לבבך, די רמב"ם עקספליסיטלי טייטשט נישט אזוי, אפשר איז דא אנדערע ספרים וואס טייטשן יא אזוי, איך ווייס נישט אפילו ווי ס'הייבט זיך אן די טייטש, אבער אפשר אנדערע ראשונים. אלע מוסר ספרים זאגן וואס ס'דא וויסן און ס'דא השבה אל הלב, פילן, יא, די עקספיריענס מיינען אז ס'איז אזוי, איך ווייס נישט ווי מ'רופט עס. די רמב"ם האלט נישט האלט נישט די טייטש, און כ'מיין אז קיין איין ראשון, באט דעטס אנאדער שמועס. אבער על כל פנים, זיכער ער טראכט פונקט פארקערט פון דעם, ער טראכט אז פארשטייט זיך דו קענסט האבן מיסטעיקס, מ'דארף מען לערנען אזוי ווי נארמאל, מ'דארף נארמאל לערנען, און איי וועסטו פרעגן, אה, דא קום איך אן צו א שיעור וואס כ'האב געוואלט זאגן היינט. אדער איך ווייס נישט. איי וועסטו פרעגן, וויאזוי האט דאך א קשיא, האט דאך א גוטע קשיא, בתור לומד האסטו א גוטע קשיא, עס איז איינס אדער צוויי, וועט מען זאגן וואס רבי חיים בריסקער האט געזאגט. עקזעקטלי, ס'איז צוויי דינים, דיס וואס אריסטאטעל'ס גרעיטעסט אינאוועישאן, די קאנצעפט אוו צוויי דינים, ענד רבי חיים בריסקער סטאל איט פראם הים, כ'האב שוין דאס געזאגט דא אמאל, רבי חיים בריסקער האט עס גע'גנב'ט פון אים, נישט גע'גנב'ט, ער, ניין, ביי די וועי איטס טרו, און דער'ס איווען א היסטארי דעט ווי קוד פאלאו, האו איט גאט פראם אריסטאטעל טו רבי חיים בריסקער. ריעלי? יא. ס'איז נישט רבי חיים בריסקער איז נישט די ערשטע וואס נוצט עס. ניין אוודאי נישט. ער זאגט ער זאגט עס איז א. די לענגווידזש אפשר אבער. א ירושה, נו. יא. ס'איז אנגעקומען. דאס מיינט נשמה? ניין. ניין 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 איך האלט נאכנישט גארנישט ביי נשמה, איך האלט ביי הקדמה פאר די הקדמה. דאס איז די די צוויי דינים, באט די צוויי דינים איידיע איז אלסא איטס נאט ענאף טו סעי צוויי דינים, טעל מי וואט די צוויי דינים אר, רייט? סאו למשל אריסטו גייט זאגן אז ס'איז דא א דין און דאס וואס ער רופט חומר און צורה וויטש איז ווערי דיפרענט פראם פלעטא'ס חומר און צורה, דזשאסט דזשאסט סעיאינג ווארדס נאו, אז מצד אחד איז עס אסאך זאכן און מצד שני איז עס אסאך זאכן, באט וועלכע זאך, דיס איז ריעלי די פראבלעם דעט עוועריוואן איז, וועלכע זאך איז איין זאך אדער צוויי זאכן? זאגט רבינו, די זעלבע זאך. וויאזוי קען זיין די זעלבע זאך צוויי זאכן? ס'קען זיין ווייל מיטן מ'קען אנדערע ווארט וואס איז צוויי דינים, יו נאו ביפאר טו דינים האו איט וואס קאלד? בחינות. יו עווער הערד אוו דיס ווארד בחינה? אין חסידישע ספרים אלל ביזי בחינות. בחינה מיינס דעט די סעים טינג קען בי, אריסטאטל קאלס איט אין ענגליש, כ'ווייס נישט אויף גריק, איט קען בי סעד אין מעני וועיס. הי טעיקס די האול ביאינג איז סעד אין מעני וועיס, טרוט איז סעד אין מעני וועיס, עווריטינג איז סעד אין מעני וועיס. זאגט די זעלבע ווארט, די רמב"ם רופט עס שמות משותפים. שמות משותפים, די זעלבע ווארט קען מיינען אסאך זאכן, און אזוי ווייטער. עקזעקטלי, נישט דו קענסט קוקן, ס'האט, ביי די וועי, דו דארפסט נאו, נישט דו קענסט קוקן, דו קענסט קוקן איז אגעין, דער איז א יו דעטס קוקן, דען יו ליעד אינטו די הארד פראבלעם אוו קאנשעסנעס, ווערי קוויקלי. נאו איים סיריעס, נישט דו קענסט קוקן, בחינה מיינט נישט איך קען קוקן, ס'מיינט אין די זאך איז דא צוויי אספעקטס. אנדערסטענד? ניין, איין מינוט. ניין, האלף פול און האלף עמפטי אר דזשאסט דיסקריפשאנס. האלף פול און האלף עמפטי אר נאט, יו האוו טו טעל מי וויטש האלף, לייק איים טעלינג יו. אנטיל דען יו דידנט ענסער מיי קוועשאן. ס'איז מצד אחד וועלכע צד? סאו יו האוו טו פיגור אוט א קאנסעפט, אקעי, יעצט זאגסטו עפעס. דו זאגסט אז ס'דא, ביז יעצט האט מען נישט געוואוסט. נאר דזשאסט טו בי קלעיר, לעטס סעי סאמאן, איין משנה שטייט אז די קאפ איז פול, צווייטע משנה שטייט אז עס איז ליידיג. קומט די גמרא מאכט א אוקימתא, ס'דא א גרויסע קאפ. באט נאו יו לערנט, יו טאוט מי סאמטינג ניו אבאוט די ווארלד, נאט דזשאסט סאמטינג ניו אבאוט מיי מיינד, רייט? יו טאוט מי דעט די קאפ איז ביגער דען איי טאוט, רייט? די זעלבע זאך, ער זאגט אז אלעס איז גרעסער, גרעסער קאנצעפטשועלי, לאו דווקא גרעסער, אבער ס'איז גרעסער, דו האסט געמיינט אז ס'נאר דא איין צד, איין קאנצעפט, נישט אין די זאך, באט אין די מושג, יעצט איז אסאך גרעסער, ס'איז דא א חומר וואס די חומר איז טאקע, דאס איז זיין תירוץ פאר די וואן מעני פראבלעם, חומר איז דא אסאך פערד, אינדיווידזשועל פערד, אבער די צורה, מצד הצורה איז נאר דא איין פערד טאקע, יעצט ווי ליגט די צורה? ס'איז אין די זעלבע פערד, ס'איז נישט דא ערגעץ א דריטע פערד. דיס איז דזשאסט א ווארד פאר דעט, איטס דזשאסט א, יו האוו טו ריעד איט בעקווארדס, יו פיפל טינק חומר און צורה איז עפעס א זאך, וואס דאס מיינט עס, ניין, חומר און צורה איז וואט מעיקס איט דיפרענט ענד וואט מעיקס איט סעפערעט, דעטס דעטס וואט ווי מין. איטס נאט דעסקריפשאנס, איטס פארטס אוו ריעליטי, אקעי? נאט קאנסעפטס אין אווער מיינד, קאנסעפטס אין די טינג, אקעי? שוין, עד כאן, ווי ווי בין איך, דאס איז נאך א הקדמה, אה, דאס איז עד כאן געווען צו מסביר זיין פאר. יא, יואלי און אנדערע מענטשן. האסט פארשטאנען? די קיצור איז, די קיצור איז אז. אז ווי בין איך אנגעקומען דא? איך האב מיר געהאלטן אינמיטן זאגן פארוואס ס'לוינט זיך. ניין איך דארף, איך דאס איז אויף מיינע נאוטס. איך קען דיך געבן די נאוטס שפעטער וועסטו זען אז ס'איז אויף מיינע נאוטס. דער קיצור איז, איך זאג ענק ווי איך האלט, אז ווייל די עולם פארגעסט די גאנצע צייט ווי איך האלט, און אויך איך. און מ'האלט אזוי, מ'האלט אז אונז ווילן לערנען א געוויסע שיטה, איך קען דיר זאגן א סעקונד, א געוויסע שיטה וועגן די נשמה. אקעי, נישט די נשמה, די נשמה איז אסאך שיטות. און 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 ניין, איך האב נישט געזאגט איך פראוו אז ס'דא א נשמה, די דאס האסט אלס געהאט פאלס אדווערטייזינג. נאט העפענינג. וואס מיינט א נשמה? איך גיי דיך זאגן וואס געוויסע מענטשן ווי האבן געזאגט וועגן די נשמה, און אין ארדער טו אנדערסטענד וואס די געוויסע מענטשן האבן געזאגט דארף מען פארשטיין וויאזוי זיי האבן געטראכט. אה! יעצט מיר צוריק צום אנפאנג. זייער גוט. און וויאזוי זיי האבן געטראכט אה איז וועסטו כאפן אז אונז טראכטן אנדערש, און חסידישע ספרים טראכטן אנדערש אפשר, אבער אונז טראכטן און אונז טראכטן אנדערש ווייל אונז זענען מאדערן סייענטיסטן, חסידישע ספרים טראכטן סאמטיימס ווי מאדערן סייענטיסטס, דעטס אנאדער האול שמועס. טראכטן יא ווי מאדערן סייענטיסטס? סאמטיימס יא, סאם סאם דער סאמטיימס. ענד ענד דעט דאזענט מין דזשאסט ביקאוז ווי אר יוזד טו טינקינג דעט וועי מיינט נישט אז ס'איז די איינציגסטע וועג, און ס'מיינט אויך נישט אז די אנדערע וועגן זענען נישט רעשאנעל. ס'קען זיין אז אין רעשאנעל, נאו, איף רעשאנעל מיענס וואט יו געט טו ביי בעיסיק לאדזשיקעל פרופס, דען אלל אוו דיס טעאריס אר רעשאנעל. ענד איף רעשאנעל אר סאם ניו טינג דעט ווי קאלינג באלעבאטישקייט, אר נאט ליעדינג טו קרעיזי קאנקלוזשענס, איי דאנט האוו א בעטער ווארד פאר דיס, קרעיזי אר ווערי פאר פראם נארמאל עקספיריענס. ענד דיס איז אימפארטענט, דיס איז וויי נאו, דזשאסט בעק, דיס איז וויי איטס ווארט טו לערן עני קרעיזי אולד שיטה. קאוז איטס דיפרענט דען יור שיטה, וויטש טיטשעס יו דעט יור שיטה איז נאט די אנלי וועי טו טינק אבאוט די ווארלד. נאו, ספעסיפיקלי די שיטה וואס אונז לערנען, וואס אונז גייען לערנען אין די נעקסטע צוויי יאר, כ'ווייס נישט, עז לאנג עז איט טעיקס, וואס הייסט אריסטאטעל'ס שיטה אדער רמב"ם'ס שיטה, האט א גרויסע מעלה, וואס איז די מעלה פון די שיטה? חוץ פון דעם וואס ס'איז די שיטה וואס ווי מאסט אוו די ווארדס ענד קאנסעפטס ווי יוז ווי סארט אוו אינהעריטעד פראם הים, אנטיל דיס דעי, ס'האט א ביג מעלה אז ס'איז נישט קבלה. אין אנדערע ווערטער, אריסטאטל האט לייק וואן אוו היז בעיסיק רולס אר נעווער טו ענד אפ ביאינג א מקובל. אנאדער וועי אוו סעיאינג איט, איך זאג נעווער טו ענד אפ וויט א טעארי דעט ליעדס יו טו האוו טו מעדיטעיט טו קאנווינס יור הארט דעט וואט יור מיינד טינקס איז דיפרענט. די מאמענט יור מיינד איז גאנא ריעלייז איט, איטס גאנא בי א בעיסיק קאנסעפט ענד יור בעירלי גאנא בי עיבל טו טינק דעט מ'האט אמאל געקענט טראכטן אנדערש, אזוי ווי עס געשעט אסאך מאל. און דעטס וואט, דעטס וויי איי געיוו יו דיס האול לאנג דייגרעשאן אינטו די וואן ענד מעני פראבלעם. וויטש שאוס יו דעט איטס ווערי איזי טו געט טו קרעיזי קאנקלוזשענס, ענד אריסטאטעלס בעיסיק טינג איז דעט איים נאט גאנא געט יו טו איים גאנא געט יו טו א קאמפליקעיטעד קאנסעפטשועל קאנקלוזשען, כדי צו קענען מסביר זיין וואס איך זאג אז ס'דא צוויי דינים אין איין זאך, צוויי בחינות אין איין זאך, דאס דארף מען זיין א למדן צו פארשטיין, עד היום הזה, כ'האב שוין געזאגט אמאל, עד היום הזה רוב חסידישע בחורים פארשטייען נישט וואס מיינט צוויי דינים אין איין זאך. ביקאז דיס איז, יו האוו טו האוו א סערטען קיינד אוו עבסטרעקט מיינד טו אנדערסטענד דיס, איטס איווען הארדער טו אנדערסטענד דען פלעטא'ס פארמס. ווייל ס'זעהט אויס, ווייל ס'איז, עקזעקטלי, מ'דארף עכט זיין א תלמיד חכם צו פארשטיין נישט פיליזאפיע, צו א מקובל קען מען דזשאסט פליען אין הימל, ווערי איזי, ענד דעטס עקטשעלי די קבלה'ס טעארי, דעט יו דזשאסט האוו טו פלי אין הימל, ס'איז נישט סתם, האלטן טאקע אז, מה שאין כן צו זיין א א א פעריפעטעטיק פילאסאפער רייט, דארף מען קענען פארשטיין זייער איידעלע חילוקים, מצד אחד די גאנצע מצד אחד און מצד שני איז זייער א קאמפליצירטע זאך פאר רוב נארמאלע מענטשן צו פארשטיין, חוץ פון ווער ס'איז געגאנגען אין ישיבה און מ'האט אים אריינגעהאקט אין קאפ די צוויי דינים זאך, פאר אים איז עס גאנץ גרינג צו פארשטיין. אבער אלסא צוויי דינים, יו האוו טו רימעמבער דעט איטס אין די טינג נאט אין יור מיינד. שוין. איי דאנט נאו, סאם לויערס מעיבי. אה, איטס א ליגעל קאנסעפט. נאו, צוויי דינים, איף יו טינק איטס א ליגעל קאנסעפט דען איטס איזי. באט איף איטס א אנטאלאדזשיקעל קאנסעפט דען איטס הארד. נאו, לייק ס'איז איינער זאגט צוויי תקנות, איין תקנה איז געווען פאר די פרוי, איין תקנה איז געווען א תקנה פאר די רבים, צוזאמען, פארשטייסט? ניין, דו זאגסט היסטאריע, אויב איך זאג דיך, ווי האוו טו גאו בעק טו אווער טינג, אויב איך זאג דיך, נו, וואט וואס אווער עקזעמפל אוו צוויי דינים? ס'איז דא איין פערד אדער אסאך פערד? מצד אחד איז דא איין פערד און מצד שני איז דא אסאך פערד, און מצד אחד און מצד שני אר באוט אין די סעים סאבדזשעקט, דעטס ווערי אימפארטענט, איטס אבאוט די סעים פערד. ס'איז זייער קאמפלעקס ווייל די, איי מין, ביי דיך איז אלעס סימפל, ברוך השם. אנדערע, ס'איז נישט אזוי סימפל ווייל דו האסט געזאגט, נא נא, יו האוו טו. אפשר כאפ איך נישט אז ס'דארף זיין טיפער, איך ווייס נישט. ניין ניין ס'איז ווייל דזשאסט טו בי קלעיר, דיס איז דערס טרי דיפרענט טעאריס העיר דעט אר דיפרענט דען וואט יו סעד, באט איך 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 קען נישט יעדע איינע, די פוינט איז אז ס'איז נישט אזוי סימפל, און קאוז איי עקטשעלי קוד סטארט עסקינג יו פאזעלס אבאוט דיס טעארי און יו וויל סי דעט איט ליעדס טו א באנטש אוו פאזעלס אוו איטס אוין, נישט עפעס אזוי, נישט אז ס'סאלווט אלע פראבלעמס, ס'סאלווט א געוויסע קלאס פון פראבלעמס. אקעי, און יעצט לאמיך דיך, כ'האב געזאגט די דרשה וועגן כעס דא שוין? איך געדענק נישט ווי איך האלט. כעס? דיד איי טעל יו וואט ענגער איז? טעל יו אריסטאטעל'ס שטיקל תורה אבאוט ענגער? ניין? כ'האב עס. פאריגע וואך. לעצטע וואך האב איך געזאגט. האסט יא געזאגט, קיינער איז נישט דא געווען. עפעס באדערט דיך? עולם שלאפט. אה יא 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 יא. אה. סאו דעט וואס א ווערי גוד עקזעמפל. כ'האב נישט געזאגט אבער דאס איז אן עקזעמפל. לעצטע וואך האב איך גערעדט וועגן ענגער. ס'איז דא דריי, ס'איז דא לעיערס. יא, דעט לעסט, דעט וואס די מעין טינג, באט יא נאו יו סטארטינג. בדרך אגב האב איך געזאגט סאמטינג וועגן די טעארי וועגן וואס א עמאושען איז אדער וואס ענגער איז. ענד איז דעט וואס אין די קאנטעקסט אוו די טרי לעיערס. באט איין זאך וואס איז איין, דזשאסט טו בי קלעיר, דעט וואס וואן אוו די עקזעמפלס אוו סאמטינג האווינג טו דיפרענט דעסקריפשאנס פראם ביקאוז אוו טו דיפרענט סייענסעס אר טו דיפרענט דינים דעט אר אין איט, רייט? יעס. שטימט? אויב איך בין א פסיכאלאג דעמאלטס קעיר איך וועגן די דין פון קען פון נישט א פסיכאלאג, כ'ווייס נישט וואס א פסיכאלאג איז. אויב איך בין א פסיכיאטער וואס איך קעיר וועגן די גופניות'דיגע דען איי קעיר אבאוט יור הארמאנס אר וואטעווער דעט אר מעיקינג יו ענגרי. און איף איים א פילאסעפער אר יור פרענד. ביי די ביי די וועי יור פרענד, איי דאנט נאו וואט א טעראפיסט איז, באט איף איים יור פערסאן דעט קעירס אבאוט יו, אבאוט א פילאסעפער, דען איי קעיר אבאוט וואט יור ענגרי עט, רייט? ענד דעטס וואט ענגער איז, יו קענט העוו ענגער וויטאוט באוט. איי האסטו פרעגן איינער א קשיא וואס איז ענגער? איטס א קאנצעפט, לייק איטס ביאינג ענגרי עט סאמאן, אר איטס יור מיינד, וועל איטס באוט, יו ניד עקטשעלי באוט טו בי ענגרי, די וואן ענגער אינקלודס באוט אוו דיס טינגס, באט ווי קען, מיר קענען דן זיין פון צוויי אנדערע. פון צוויי גאנצע אנדערע אספעקטס און זענען צוויי אנדערע און זענען גאנצע צוויי אנדערע חכמות צוויי אנדערע דינים וואס זענען דא אין די אין די זעלבע זאך וואס דאס הייסט אנדערע וועג פון זאגן די חומר און די צורה פון עס. דערס א לאט אוו וועיס אוו סעיאינג חומר און צורה איטס א ווערי יוספול ווארד קאוז ווי פוט א לאט אוו טינגס אנטו איט. אקעי. חומר איז אלוועיס די מאר פיזיקעל אספעקט אוו איט? איי דאנט נאו וואט מאר פיזיקעל מיענס. נאו. דעטס נאט א גוד ווארד, איי דאנט נאו וואט פיזיקל, יור יוזינג סי, עוועריוואן איז יוזינג קאנצעפט דעט לערנט פראם סאמאן עלס, באט די, איך האב דיך, איך האב דיך אמאל דא אויסגעלערנט וואס מיינט פיזיקל? אונז ווייסן נאר וואס מ'האט געלערנט אין די ישיבה, יו העוו טו סטארט. יא יא, דעטס די האול הלכה. כלומד ילד. אזוי דארף מען לערנען. אזוי שטייט אין די משנה, מ'דארף לערנען אזוי, רייט? סאו איך ווייס נישט וואס מיינט פיזיקעל. איך ווייס נישט וואס מיינט פיזיקעל. ווייסט וואס מיינט חומר? ער מיינט האלב פון די טיש. ער זאגט אז נישט. ער זאגט אז נישט. אבער איך האב אים גע. ווייל ער וויל נישט אז דאס איז די ווארט פיזיקעל. קאוז פיזיקעל קומט נישט דא אריין. באוט אוו דעם אר פיזיקעל, דיס איז ווערי אימפארטענט, נאו דיס סאלווס יור פראבלעם אבאוט די סאול ביאינג רעלידזשעס, סאול איז נאט א רעלידזשעס קאנצעפט, סייענטיפיק קאנצעפט, אר עטליסט א פילאסאפיקעל קאנצעפט, ווערי קלעיר. רעלידזשעס, פלעטאו'ס טעארי איז א רעלידזשעס טעארי, אלדאו איטס אלסא א פילאסאפי, באט איטס רעלידזשעס אין דיס סענס, איי דאנט נאו וואט די ווארד רעלידזשעס, טודעי איים דעפיינינג די ווארד רעלידזשעס, וואט באדערס יו טו מין סאמטינג דעט ווי קענאט, דעט ווי העוו טו דאווען אין ארדער טו אנדערסטענד, נאט בעליוו, ביידע קען מען פארשטיין, ניין, גארנישט צו טון מיט בעליוו. בעליף ווערסעס אפיניען, נאלעדזש, אר נאט די פראבלעם דעט איים העווינג נאו. באוט אוו דעם, אגעין, איי דזשאסט פראווד יו דעט דער איז פארמס. פיפל אפען יוז איט באט פאר א דיפרענט ריזען, נאט ביקאוז איטס הארד טו פראוו, רייט? באט ביקאוז איטס פאר פראם עקספיריענס. ווערי פאר פראם עקספיריענס. דעטס א קארעקט לענגווידזש. ביקאוז איטס פאר פראם עקספיריענס. איך עקספיריענס קיינמאל נישט נשמות אין די וועג וואס די חסידישע ספרים פארשטייען אז ס'דא נשמות. אקעי? איי נעווער עקספיריענסד דעט. איי נעווער איווען טאט דעט אין עני נעטשרעל טאט. דערס גוד פרופס פאר איט. זאג נישט אז ס'נישטא קיין פרופס. פרוף איז אלץ דא. אין א אנדערע גלגול, באט ווי האו טו האוו גלגולים פירסט רייט. איך עקספיריענס דאס נישט, ממילא דארף איך טון אסאך עבודה, ארבעטן אויף זיך, דארף מאכן התבודדות און התבוננות, כדי צו אנהייבן צו פילן. וויטש איז האו אלל דיס קיינד אוו פילאסאפיס ליעד יו אינטו א לאט אוו אינער ווארק, וואט דעי קאל, אקעי? מה שאין כן. אריסטו'ס קיינד אוו טעארי, די רמבם'ס קיינד אוו טעארי האט נישט די פראבלעם, ס'האט אסאך פראבלעמס באט די פראבלעם האט עס נישט. ס'האט נישט די פראבלעם פון דיך אויסלערנען א זאך וואס איז זייער ווייט פון עקספיריענס. נאו איטס נאט ליטערלי עקספיריענס, טו בי ווערי קלעיר. איטס נאט עקספיריענס רייט, קאוז יור עקספיריענס איז וואט עסקס אס די קוועשאן רייט? וואן אוו די קוועשאנס. אגעין, עקספיריענס איז נישט ליטערלי עקספיריענס, וואט ווי קאוד קאל איט קלאוסער טו עקספיריענס, וואס הייסט קרוב אל השכל. ס'איז אסאך נענטער צו די בעלי בתים ווי די אנדערע סארט טעאריעס. און אלל יו ניד, אין אדער ווארדס, אלל יו ניד, וואט? ווער אלסא געטינג ריד אוו עווריטינג דעט איז נאט קרוב אל השכל. ווער נאט טרייענג טו געט ריד, ווער טרייענג טו פיגור אוט א טעארי דעט דאזענט ניד דעם, דעט מעיקס דעם עקסטרא, דעט ווי קוד דיסקרייב די ווארלד קאוהערענטלי וויטאוט באמפינג אינטו בעיסיק קאנטראדיקשאנס ענד מעיקינג איט אינאנדערסטענדעבל. ווי דאנט ניד איט, יא, ווי אסום דעט איט דאזענט עקזיסט, יא, עקזעקטלי. באט וויטאוט סעיאינג עניטינג קרעיזי. איים אלסא, ווייל אלסא סאלווינג די בעיסיק פראבלעם, ס'נישט קיין חכמה צו זאגן אז נאר וואס איך זעה עקזיסטירט. און נישט נאר, און זיי ווערי קלער, מ'זעהט נישט די אריסטו'ס צורה אויכעט נישט, יו האוו טו בי ווערי קלער, מ'זעהט עס נישט. יו אלמאסט סי איט. ווי קוד קאל איט, איי סא סאמוואן קאלד איט ניר, ניר עקספיריענס קאנצעפט. מ'קען עס כמעט זעהן, ווייל ווען מ'זעהט א טיש, אין סאם סענס, יו קוד סי איט וועל, יור, ביי די וועי, דיפענדס וואט יו קאל סיאינג. דיס איז ריעלי די טריק דעט הי העז. וואט אר יו, וואט איז סיאינג? סיאינג אלסא איט קען בי אנאלייזד עז א סיאינג אר פערסעפשאן מאר בראדלי באט סיאינג אלסא קען איטסעלף בי אנאלייזד עז א מעטער ענד פארם טינג. באט פארשטייסט פארוואס? ווייל סיאינג האט א מאטעריאל קאז. סאו אנדערע ווערטער וואס מיינט זעהן? אז היינט וואלט מען געזאגט א פאוטאן באמפט אריין אין מיין אויג אדער ער געהאט א אנדערע טעאריע באט מאר אר לעס א פיזיקעל טינג, א פיזיקעל אינטעראקשען רייט? אה איים נאט אלאוד טו יוז די ווארד פיזיקעל באט א מעקעניקעל אינטעראקשען רייט? סאמטינג באמפס אינטו מי ענד מאווס מיי איי דעטס די קארעקט ווארד אקעי? באט דעטס סטיל נאט סיאינג ווען איף דעט דאזענט קאוז מי איווען דאזענט קאוז מי טו סי א טרי רייט? ווען איי סי א טרי איי אלסא סי א טרי, איי דאנט דזשאסט העוו פאוטאנס באמפינג אינטו מיי איי. איך קען זאגן אן שכל באט די דזשאמפ עוועריוואן העיר נאוס מאר מאר דען מי, איך ווייס נישט די אלע זאכן. באט ווען איך זע א בוים, סאמטינג אין מי סאמהאו סיס דעט דער איז א טרי ענד א טרי איז נאט רידוסעבל טו וואט די מאדערן סייענטיסטס וואלד סעי אר וואט מאדערן רעדאקשעניסט אר וואט עינשענט רעדאקשעניסט איטס נאט וואוד ענד עקזעקטלי א טרי איז א טרי אין אדער ווארדס סיאינג ענד די איי אר נאט די סעים טינג רייט? סאו אריסטאטל העד טו העוו א סאול. באט דער די סעים טינג, דער טו פארטס אוו די סעים טינג, ענד דעטס בעסיקלי וואט א סאול איז, די זעלבע זאך, די איי. וועל, די נאו ענד דען, דעטס וויי הי ענדס אפ וויט דיפרענט לעוועלס אוו סאול לייק ווי דיסקאסד, סאו סיאינג איז סאם קיינד אוו סאול, ווייל ענימעלס קען אלסא סי, באט טינקינג איז אנאדער קיינד אוו סאול, אין אדער ווארדס, ווי האוו טו דיסקרייב איט, ענד סאול איז דזשאסט א ווארד פאר די ספעסיפיק קיינד אוו פארם דעט א ליווינג יומען פערסאן העז, דעטס וואט א יומען סאול איז, ענד דען סאמהאו איט מייט ליעד אס טו א סעפערעט סאול אלסא, באט איווען דעט איז א סימפל סעפערעט סאול, רייט? איטס א קלאוס טו עקספיריענס סעפערעט סאול. יא. אז וואס? דאס איז נישט אריסטאטל, הי סעיס קען ליוו די באדי. יא דעטס אריסטאטל. ענד דעט איט קענט ליוו די באדי, איט נעווער וואס אין די באדי. נאטינג ליווס די באדי. נאו נאו איטס א ביג דיפרענס. איווען פלעטא העז דיס באט באט נאט אוטסייד איט דאזענט ניד א באדי ענד דעטס עקטשעלי א סימפל טינג טו אנדערסטענד. מען דארף און די וועג וואס דו פארשטייסט עס איז איטס לייק סייענס. יו דאנט עווער העוו טו. באט דעטס די קוועשן איז היז עגעין עגעין אונז האבן שוין דאס מסביר געווען לעצטע וואך זיין שאלה איז נישט דאז איט סורווייוו דעט ביקאוז דעטס א וויערד קוועשן די קוועשן איז איף איט וואס עמבאדיד אין די פירסט פלעיס אין אנדערע ווערטער אין אנדערע ווערטער לאמיר לאמיר פארשטיין איך וויל יעצט זאג איך איבער די לעצטיגע שיעור אין די לייט וואס אונז פארשטיין אביסל בעסער היינט. וואן סעקאנד באט אריסטאטל דידנט נאו א פעקט, יו נאו וואט די פעקט איז? די מאר מעמארי יו העוו די ביגער יור ברעין. ניין אוודאי האט ער געוואוסט פון דעם און דאס איז נישט קיין פראבלעם בכלל. ניין? ניין אבער איך עגעין דאס איז שוין קשיות און תירוצים קודם צוריק צוריק צו ווי די בעיסיק איידיעס, ער האט נאך אסאך איידיעס קאנצעפטס צו העלפן דעם טראכטן וועגן דעם, ס'איז נישט איך האב נאך נאר געזאגט איינע פון זיי, באט דזשאסט טו געט בעק טו וואט יו ווער סעיאינג, די די און דאס אלץ די גאנצע שיעור האב איך נאר מחדש געווען די איין זאך, אז זיינע קאנצעפטס זענען סייענטיפיק אין די סענס מ'דארף קיינמאל נישט מ'דארף נישט פארגלייזן די אויגן זיי צו פארשטיין, זיי האבן גארנישט נישט נישט מ'דארף נישט, זיי האבן גארנישט מיט פארגלייזטע אויגן צו טון. דער בעיסיק קאנצעפט, יו אנלי, וואט יו, יו דו האוו טו דו סאמטינג טו אנדערסטענד איט, יו נאו וואט יו האוו טו דו? טינק. טינק. נאו, וואט איז טינק, נאו, איים גאנא געט טו יור טינק. וואט איז טינקינג? ניין, פונקט ווי א נארמאלער מענטש קומט אריין אין די צימער און ער טראכט נישט ווי גרויס די צימער איז, און ס'דא א מענטש א ארכיטעקט קומט אריין זאגט ער אה דאס איז טווענטי טרי ביי סיקס, דעטס אלרעדי א לעוועל. יא, וועיט, באט אוו קאורס פערסעפשאן איז אלסא, וועל דעטס אלסא, דעטס טרו באט אנלי אין סאם סענס. איטס טרו דעט פערסעפשאן איז אלסא נידס פארמס טו ווארק, רייט? באט דעטס דעטס וואט יור טאלקינג אבאוט נאו. נאו טינקינג רייט איז א ווערי בעיסיק טינג רייט? באט איים נאט טאלקינג אבאוט טינקינג אבאוט עי טעיבל, אגעין יו האוו טו רימעמבער דעט טינקינג פאר הים אנלי מיענס טינקינג אבאוט עבסטרעקט טינגס, אבאוט טאט, אבאוט אינטעלידזשעבל אבדזשעקטס. אבער פארוואס, וואס איך פארשטיי נישט, דו זאגסט אז ס'איז נישט קבלה, פארוואס? ווייל קבלה איז נאט איז סאמטינג, נישט דעט יו האוו טו בעליוו. עקספליסיטלי דזשאמפס אוועי פראם יור עקספיריענס. לאמיר זאגן איך גיי יעצט זאגן אז איך ווייס אז יעדע זאך וואס איז פיר פיס הויעך איז אויך אור אין סוף. יעדע זאך וואס איז דריי פיס הויעך, איי נאו, וואטעווער, סאו דאס איז די מעט, איטס א דיפרענט, פארוואס פארוואס? נאו, דעטס קאוז דעט העז א רילעישאן, איט העז איט העז א רילעישאן אר איט העז א פראפארשען טו יור. ס'שטימט, קען עס פלוצלינג אנהייבן צו זעהן, ס'שטימט, אה, דאס איז די אותיות פ' ריש ו'. יא, נאו, ס'שטימט, ס'שטימט אין א ווערי דיפרענט וועי, אוו קאורס ס'שטימט, עוועריוואן שטימט, דעטס וואט איים סעינג, עוועריוואן איז רעשענעל, ס'שטימט, באט אין א ספעסיפיק וועי, איטס ווערי פאר. אנאדער ענגעל. נאו איטס נאט אנאדער נאו דעטס עקספליסיטלי נאט וואט די מקובלים בעליוו וועיט באט דעי דאנט בעליוו דעט איף יו בעליוו דעט יור אריסטאטיליען סאם מקובלים אר אריסטאטיליענס ביי די וועי ס'דא אזעלכע מקובלים א לאט אוו די פיפל דעט קלעים טו רעשענעלייז קבלה אר דזשאסט טשעינדזשינג די פילאסעפי ביהיינד איט וויטש איז ווערי איזי טינג דער סאם מקובלים דעט סעי דעט ווען איי סעי לעטערס איי דזשאסט מין אן עספעקט אוו איט גרויסן שכח נאו יור אריסטאטיליען די מקובלים דאנט בעליוו דעט די מקובלים עקטשעלי בעליוו דעט די לעטערס אר סעפערעט פראם די טינגס דעי קאוז דעם ענד דעי העוו א רילעישאן ענד דעי העוו א האול פאזעל וואט די רילעישאן איז. באט דעי דאנט בעליוו דעט איטס די סעים טינג. דער מייט בי א השראה, דער מייט בי א לאט אוו טינגס, באט איטס עקזעקטלי איטס אין די אבדזשעקט. איטס אלל דיס טינגס, נאן אוו דיס טעאריס, נאן אוו דיס טעאריס אר אר קאנסעפטשועליסט, רייט? נאן אוו דעם טינק דעט דער טאלקינג אבאוט וואט ווי סאמטינג אין מיי מיינד, וועל מיי מיינד איז איטסעלף א טינג, באט נאן אוו דעם אר סעפערעטינג די אבדזשעקט און די סאבדזשעקט, רייט? דער אלל טאלקינג אבאוט די טינגס דעט ווי נאו, רייט? די שאלה איז איף דיס טינגס דעט ווי נאו. ענד דיס איז וויי אין סאם סענס די פלעטאניסט וויל סעי דעט יור אלסא א אבסטרעקט טאטעלי אבסטרעקט טינג סאו דעט וועי איט סארט אוו מעיקס סענס באט איטס סטיל ווערי פאר בקיצור די פוינט איז איטס סטיל ווערי פאר פראם נארמאל נארמאל פיפלס עקספיריענס. פאר אריסטאטל געקומען מיט די חידוש. זענען געווען אסאך מקובלים. ניין איך זאג. נאר מקובלים. עווערי פעיגען בעליווער ניו דיס קאנסעפט. נאו, עווערי פעיגען בעליווער בעליווד לייק פאר עקזעמפל. ס'איז דא די וועלט ס'דא יענע וועלט. ניין ניין ניין. די גאט פון דעם און די גאט פון דעם. נאו נאו נאו. אבסעלוטלי נאט. עווערי אקארדינג טו נאט נאט אקארדינג טו נאו נאו. באט וואס קומט יעצט דא אריין פעיגענס? איך ווייס אז די קאנצעפט צו פארשטיין אז ניין ניין. ענגעלס טו סאמטינג. נאו נאו וועיט. דיפרענט ענגעלס טו סאמטינג איז ווערי דיפרענט פראם דעט שוד בי ווערי קלעיר. עווערי פעיגען פעיגענס ענימיסט קיינד אוו פעיגענס אר טעליס קיינד אוו פעיגענס פעיגענס בעליוו דעט דער איז א גאד אין די אין די פאום אוו די סי אקעי אפראדייטי'ס די גיי'ס באלס רייט נאו דעטס א סעפערעט טינג, נאו דעי דאנט בעליוו לייק די מאדערן אפאלאדזשיסטס סעי דעטס די אספעקט אוו די סי דעט אינספייערס אס, דעי ליטערעלי בעליוו דער איז א סי ענד ביסיידס פאר די סי דער איז קראנוס'ס באלס דעט אר מעקינג פאום, רימעמבער דעטס האו די סי געטס פאום, א סערטען פלעיס, אנלי סאם אוו איט, אקעי נאו. דעטס ווערי דיפרענט, דעטס דעט איז א מיסטיקעל טעארי, דעטס א ווערי פאר פראם עקספיריענס טעארי. מעיבי יו קוד קלאוס טו אימעדזשינעישאן, איטס איזי טו אימעדזשין סאם גיי טראואינג סטאף אינטו די אושען, באט איטס נאט, איטס נאט עי סאמטינג דעט ווי קוד עקטשעלי עקספיריענס, רייט? יו קען אימעדזשין איט איזילי, איטס קלאוס טו אימעדזשינעישאן, יא. רייט? וואט מעיד דעם טאוט אוו סאטש א וויערד איידיע? אקעי, דעס יעצט פרעגסטו א אנדערע קשיא, באט ס'איז נישט די שאלה יעצט. באט דעטס ווערי דיפרענט, סעינג עווריטינג איז פול אוו גאדס, דער איז גאדס אלל אווער. איים גאנא ראנג דראגס, איך קעיר נישט יעצט פארוואס. איין מינוט, איין מינוט, די פוינט איז, פארוואס האט תרח געטראכט אז די זון האט געמאכט די וועלט? ווייל ס'מאכט סענס, איט מעיקס סענס באט איטס ווערי וויערד. איי וואזנט טינקינג אבאוט די גריק גאדס, איך האב געמיינט די מענטשן אזוי ווי די אידזשיפשענס מיט די בוק אוו דעד, סאו איך פארשטיי דעט א פערסאן, דעט א פערסאן. נאו נאו נאו, פערסאנעל, באט די אידזשיפשענס, די אידזשיפשענס קענט עקשעלי אימעדזשין, וועל איטס קאמפליקעיטעד, באט פאר די מאסט פארט קענט ענד דאונט אימעדזשין א סעפערעט סאול. דער נאט, דער ווער נאט, אלדאו פלעטא קלעימס טו בי, נאו, נאו, באט, יא, ענד יו טעיק א לוק, ענד רבונו של עולם, ענד יו טעיק אלאנג יור עבדים ושפחות ושעורים וחמורים וגמלים און אזוי ווייטער. וויי? נאכאמאל, אין די פיראמיד לייגט מען אריין די גאנצע חזיריי. ס'נישט א משל. נאו, נאו, דעי דו בעליוו דעט דערס סאם סעפערעבל פארטס, איך גיי נישט יעצט אריין. אגעין, איים נאט, איים נאט סעינג דעט, איים נאט טאלקינג אבאוט וואט פיפל וואנס בעליווד, אגעין, יו האוו טו, יו האוו טו בי ווערי קלעיר, וואס איך האב געזאגט היינט, און דו פרעגסט וועגן דעם, איך זאג נישט אז ס'איז מאדנע צו טראכטן, איטס, אר איטס נאט נעטשרול טו פיפל, איטס נאט איזי פאר פיפל טו בעליוו, איטס ווערי, איטס די אפעזיט, איטס איזיער פאר פיפל טו בי מקובלים דען אריסטאטעליענס. איטס איזיער טו גרעספ. איטס ווערי איטס באט טינגס דעט אר קרעיזי אר איזיער פאר פיפל טו אנדערסטענד פאר סאם ריזען. דארף מען דאס געדענקען דאס איז א פראבלעם פאר אלע מאר רעשענעליסט קיינד אוו טעאריס. נאובאדי איטס נעווער גאנא בי א דעטס וואי די אריסטאטעליענס אר ווערי קלעיר אבאוט דיס עטליסט די רמב"ם'ס און היז מוסלים פרענדס אר ווערי קלעיר דיס איז נעווער גאנא בי א פובליק רעלידזשען. יא, דעטס וואט אל-פאראבי'ס האול טעארי איז. ענד פלעטא אלסא, פלעטא'ס, פלעטא'ס, פלעטא אנדערסטענדס בעטער די פראבלעם. דיס טעארי קענאט בי א פובליק רעלידזשען. ווייסט פארוואס? איטס טו קאמפליקעיטעד. נישט ווייל, עקזעקטלי, איטס טו קאמפליקעיטעד, יו ניד טו האוו א סערטען לעוועל אוו איי קיו טו אנדערסטענד וואט איים איווען סעיאינג. קאמאן סענס עקזיסט נישט. ניין ניין, דעטס נאט ביקאוז אוו דעט, יו סי, דעטס וואט איים טרייאינג טו סעי, איטס נאט ביקאוז איטס פאר פראם קאמאן סענס, איטס ביקאוז איטס פאר פראם. קאמאנער סענס. יא, איטס פאר פראם ביקאוז פיפל דאונט עקטשעלי האוו קאמאן סענס. אין אנדערע ווערטער, ביקאוז ביקאוז פיפל אר איז פיפל לייק פיפל איטס נאט סימפליסטיק דעטס די ריעל ענסער איטס נאט נאט רידוסעבל טו א סימפליסטיק פארמולא דעט איי קען פוט אן א באמפער סטיקער. אין עוד מלבדו פיט אויף א באמפער סטיקער. מצד אחד יש עוד מלבדו מצד שני אין עוד מלבדו פיט שוין נישט אויף קיין באמפער סטיקער. דו פארשטייסט? ס'איז דא אסאך באמפער סטיקערס ווי ס'שטייט. אבער קיינער כאפט עס נישט. זיי כאפן עס יא! איטס עס סימפל עס קען בי! דער איז נאטינג אבאוט איט, דער איז נאטינג, איטס עקטשעלי א סימפל קאנסעפט. סימפל אין די סענס דעט איט דאזענט טעיק טיים טו עקספלעין. איטס הארד, אגעין, לייק דעי, לייק דעטס עקזעקטלי וואט איים סעינג, איטס הארד טו טו לייק דעי אינטערנעלייז, דעטס וואט דעי קאם אפ וויט דיס דיפרענס פון אינטערנעלייזינג ענד סעינג, רייט? איטס הארד טו אינטערנעלייז, איטס מעיבי הארד טו פראוו, איטס נאט איווען הארד טו פראוו דעט איטס טרו ביי די וועי, איטס ווערי איזי טו פראוו דעט איטס טרו, רייט? איף יו ביליוו אין גאד איטס איזי טו פראוו דעט איטס טרו, איף נאט איטס אלסא איזי, לייק פארמענעדיס דיד, רייט? נו. אין עוד מלבדו, עקזעקט. נאו, דעטס ווערי השגחה. בקיצור, בקיצור איטס איזי, איטס באוט איזי טו פראוו ענד איזי טו טיטש. איטס ווערי איזי, איטס סימפליסטיק, ס'האט נישט קיין סאך פארטס די טעארי. דאס והא ראיה זעהסט דאך אז מענטשן קויפן די טעארי. ער זאגט אז ער פארשטייט נישט וואס ער רעדט. ער פארשטייט גייער גוט וואס ער רעדט, ער גלייבט עס נישט אליינס, דעטס א דיפרענט פראבלעם. יו סי, ער גלייבט עס נישט. ער האט מינינג, ניין, ער פארשטייט. איך מיין טענה היינט, כ'ווייס נישט, אז דאס איז א סימפל טעארי, ס'מאכט עקטשולי סענס. סך הכל איט קאנטראדיקטס יור סענסעס, איט קאנטראדיקטס יור עקספיריענס, עוועריוואן איז מודה דעט איט קאנטראדיקטס יור עקספיריענס, סיי די קלוגע מענטשן סיי די נארישע מענטשן זענען מודה דעט איט קאנטראדיקטס יור רעגולער עקספיריענס, אלא מאי מ'דארף ארבעטן אויף זיך, יא? אבער כולי עלמא מודה איט קאנטראדיקטס יור עקספיריענס, מה שאין כן די אנדערע טעארי, די אריסטאטעליען קיינד אוו וועי אוו טינקינג, איז די פליפ סייד אוו דיס, איטס ווערי קאמפליקעיטעד טו עקספלעין, איווען איי קען עקטשעלי מעיק איט אינטו א פארמולע און יור נאט גאנא אנדערסטענד, קאז איי סעי חומר און צורה און יו רייט אוועי אימעדזשין פלעיטא. יו דאנט אימעדזשין אריסטאטעל'ס חומר און צורה, און עד היום הזה פיפל אר ווערי קאנפיוזד אבאוט וואט הי'ז עקטשעלי סעיאינג, נאט אנלי עד היום הזה, סינס די דעי הי וואס לייק פאבלישד און מאר פיפל רעד אים אין יוניווערסיטי, מאסט אוו דעם דידנט אנדערסטענד. אקעי. אבער מצד שני, איטס עקטשעלי נאט פאר פראם עקספיריענס, וואנס יו אנדערסטענד איט, יו דאנט, יור נאט פאר פראם וואט עוועריוואן עלס אנדערסטענדס, און יור נאט פאר פראם וואט יו רעגולערלי אנדערסטענד, יו נעווער העוו, לייק איים סעיאינג טודעי, יו נעווער העוו דיס עבודה אוו סיטינג דאון און מעדיטעיטינג טו מעיק יור עקספיריענס קאנפארם טו יור בעליף. פעלט נישט אויס. דערס אדער עבודות אין מעדיטעישן באט נאט דיס וואן. ווערי אימפארטענט דיפרענס ביטווין די רמב"ם דיס קיינד אוו טעאריס ענד אדער קיינד אוו טעאריס. ס'שטימט וואס איך זאג? ס'פארענטפערט וואס וואס דיין פראבלעם איז? איך מאך א חילוק, יו סי דיס קיינד אוו חילוק יו קענט עקספלעין אין די ברסלב שיעור, רייט? דיס איז איטסעלף א דיסטינקשאן. דערס א ווערי ביג דיפרענס ביטווין בינג קלאוס טו עקספיריענס ענד נער טו עקספיריענס, ענד בינג איזי טו עקספלעין ענד הארד טו עקספלעין, אר פאבליסייזעבל, אר לייק איי קאל באמפער סטיקערעבל, רייט? ענד איטס די אפאזיט. מה ש מה שאפשר לעשות מה ש נו? וויאזוי גייט די משנה זאגט די משנה אויף אזעלכע זאכן? במקום שהחמיר בבאמפער סטיקער, הקל באקספיריענס. במקום שהקל באקספיריענס, החמיר בבאמפער סטיקער, יא? זייער גוט. די משנה לייקס דיס קיינד אוו טינגס. פארוואס איז אריסטאטל שווערער צו עקספלעינען? איך מיין ס'איז די זעלבע שווער. דזשאסט אימעדזשין עט די ווערי בעיסיק דיפרענס אין מישן פילאסעפי, יו קען האופ פאר סאמטינג טו בי גוד טאמאראו ענד איטס ווערי איזי, טאמאראו אלל מיי פראבלעמס וויל גאו אוועי. איזי? איטס א ווערי איטס טעארעטיקלי איטס א איזי קאנסעפט טו ליוו וויט, טאמאראו מארנינג סטאפ וואריאינג, אלל מיי קאנסעפטס וויל אלל מיי נו וואס קומט דאס? וויל גאו אוועי. וואס? זייער שווער. איטס ווערי איזי. באט וויי שוד איי בעליוו דעט איטס. איטס קאנסעפטשועלי איזי. קאנסעפטשועלי איטס ווערי איזי. איטס קאנסעפטשועלי איזי. סטאפ וואריאינג. טאמארא עווריטינג איז גאנא גאו אוועי. איטס קאנסעפטשועלי איזי טו דיעל וויט. וויי? עקספלעין טו מי וויי. דען סטארטינג טו טינק אבאוט סאם וויל גאו אוועי ניו וויל קאם עטסעטרא. האועווער. די הקדמה איז אלעמאל די הקדמה. יעצט שוין צען צו עלף סאו איי קענט סעי עניטינג מאר. דיס וואס די שיעור טודעי, איטס ווערי, איטס, איך האב געמאכט א קפידא, מ'גייט נאר זאגן איין פוינט יעדע שיעור, ווייל מער ווי דעם איז אסאך צופיל פאר פאר מיך און פאר די עולם. ס'איז פונקט גענוג, איטס ווערי ווערי יוזפול שיעור, איים טעלינג יו איטס יוזפול. באט דיס איז וויי, באט לאמיר לאמיר אויספירן שוין, לאמיר שוין אויספירן מיין סענטענס. איין מינוט, לאמיר אויספירן מיין סענטענס. מ'האט געלערנט אז וואס די אייבערשטער וואס ס'דא צוויי סארט אייבערשטערס, די וואס פיט אויף א באמפער סטיקער. איז בחינת, נו וויאזוי גייט עס? רחל פיט אויף א באמפער סטיקער, אבער זי איז סאך קליפות, מה שאין כן לאה פיט נישט אויף א באמפער סטיקער באט זי איז ווייניגער קליפות, סאמטינג לייק דעט, נו? שטימט נישט? אפאזיט, וואטעווער, סאמטינג. קענסט נישט קבלה? האסט געלערנט ים החכמה? ניין. דעטס די קיינד אוו טינגס, דעטס האו הי וואלד עקספלעין דיס שיעור, באט די סעים איידיע. און הנוצר לנו מזה איז, אויב מ'איז א היינטיגע איד, דאס איז די נפקא מינה, אויב מ'איז א היינטיגע איד וואס נארט זיך נישט, און היינט איז אסאך מער, עקטשעלי איי דאנט נאו, אגעין לייק איי סעד, איטס נאט ריעלי מער, באט עטליעסט איף יו וואנט טו בי לייק ריספעקטעבל אין די ניו יארק טיימס, דען יו דאנט גאו אראונד סעיאינג קבלה, און רוב און רוב פון מיינע פרענדס פאר סאם ריזען מיינען אז קבלה איז ווייניגער רעשענעל, ס'איז נישט ווייניגער רעשענעל, ס'איז דזשאסט פורדער פראם עקספיריענס ווי מ'האט מסביר געווען היינט, אבער ס'איז נאכאלץ א פראבלעם, און ממילא טראכטן זיי אז מ'דארף זיין א גוי, קאוז דעטס די אדער סייד אוו דעט, רייט? יש לומר מ'קען זיין א אריסטאטעליען איד, און זאגן אז ס'איז טאקע נאר דא, און למשל ביחס צו די נשמה און גוף, מ'דארף נישט גלייבן אז ס'דא עפעס א מעדזשיק שטיקל נשמה וואס פליעט אריין און גייט ארויס און איך ווייס נישט וואס און ס'פליעט מיט גלגולים און אלע מיני זאכן, מ'קען פארשטיין אז ס'איז דא אספעקטס פון די זאך וואס הייסט מענטש, וואס הייסן חומר, ס'דא אספעקטס וואס הייסן צורה, און ויש לעיין, דאס איז די וועיר איט ביקאמס אינטערעסטינג, ביי די וועי דאס איז ענאף, כ'האב שוין לעצטע וואך אדער צוויי וואכן צוריק, דאס איז ענאף פאר ליווינג אין דיס ווארלד, איטס ענאף פאר עטיקס, איטס ענאף פאר עווריטינג. דו ביסט דענקסט ביסט מחולק ווייל האסט נישט פארשטאנען, אבער די וואס פארשטייען ווייסן אז ס'איז גענוג. ניין, און די אלע וואס זאגן דאס זאגן אז ס'איז גענוג, דו פארשטייסט נישט, אידער, אקעי, דאס איז ענאף. און אויב דו ביסט וואריד וועגן די יענע וועלט אויכעט, וועל איך דיר מסביר זיין א פשוט'ע זאך אז וואס? אז דא חלקים פון די מענטש וואס דארפן נישט די גוף פאר זייער פאר זייער חומר, פארוואס? ווייל צו טראכטן וועגן קאנצעפטס דער דאזענט סיעם דעט דער איז עני ניד פאר עני מעטער טו אינטערווין. אין די פראסעס אוו אנדערסטענדינג א קאנצעפט. סימס דעטס א ווערי סימפל טאט ביי די וועי, דער איז נאטינג קאמפליקעיטעד אבאוט דיס טאט, כ'מיין איטס קאנסעפטשועלי קאמפליקעיטעד. כ'האב דיר שוין מסביר געווען. ווען איך, כ'האב דיר געזאגט די חילוק פון א, כ'האב דיר לעצטע וואך געזאגט די חילוק פון א עמאושען מיט א פערסעפשאן און א טאט. דיז אר טרי דיפרענט טינגס, רייט? סענסעס, באט טו בי קלער, סענס איז אלסא א פארם, רייט? ווען איך פיל די קען פון סאדע, פיל איך נישט נאר, אפילו איף יו וואוד אנעלייז לייק דיס, איך פיל נישט נאר היץ אדער קאלט, וויטש איז איטסעלף א פארם, באט לעטס אסום דעט דעטס רעלאטיוו טו דיס, איך פיל אויך אז ס'איז א קען פון סאדע, אדער איך זע, סענס, רייט? סאו אין אנדערע ווערטער, סאמהאו, סיי מיין חומר די, די, דער איז א מאוומענט פראם די אייזן טאטשינג מי, וויטש דען טאטשעס וואטעווער סענס דעטס קאלד סענס, ענד דען איי נאו דעט דער איז א קען אוו סאדע, באט דער איז אלסא. עט ליסט ווען איים לוקינג עט איט ענד סאו אן, ענד איי נאו וואט איט איז, דער איז אלסא די קען אוו סאדענעס אוו איט דעטס טאטשינג מי, רייט? דעטס א דיפרענט קיינד אוו טאטשינג, אזוי ווי די תניא זאגט, ווער ס'לערנט תניא פרק ג' זאגט אז שכל איז אנדערע סארט יחוד ווי גשמיות, פארוואס? ווייל ס'נישט דא צוויי, יא? טאטשן א קען, איווען טאטשינג א קען אוו סאדע העז א שכל פארט, דעטס דעט שטיקל תניא איז ליפטעד פרום אריסטאטל. איטס נאט פלעטאניסט. די תניא וואס מאוסטלי אן אריסטאטעליען, ביסיידס פאר א פיו טינגס. באט דו פארשטייסט וואס איך זאג? ווען איך גיי, די קען אוו סאדע טאטשט מיך, ענד דעטס וואט ווי קאל סענסעישאן, רייט? דערס סאם פיזיקל פראסעס דעט עקספלעינס דיס, באט איטס א, איטס א, איים נאט סעינג די ווארד פיזיקל פראסעס, איטס א, איטס א מאוומענט, ס'פושט, ס'פושט מיך, אדער איך פוש עס, מעקעניקל, זייער גוט. און אבער ס'איז אויך א פארט וואס איז א נפש, רייט? דעטס די נפש פארט, נפש ה, האו איז קאלד נפש הבהמית, רייט? פלענטס דאנט העוו סענסעס, סאו דעטס וואט נפש הבהמית מיענס, מיענס א סענסעטיוו סאול, רייט? פלענטס העוו אנלי דיפרענט פארט אוו א סאול, באט די פלענטס. קען יו גאו אווער עקשעלי די ביקאז יו נישט יעצט, נישט יעצט, נישט היינט, נישט היינט, נישט היינט, איך האב שוין שוין צוועלף צו עלף, באט איך זאג איך זאג יעצט א אנדערע נקודה, רייט? פלענטס סאו סאו ס'איז דא אויך א פארם אין דאס, רייט? ענד סאם האו איט אסימילעיטס מיי פארם ענד די פארם אוו די קען אוו סאדע איז נאו אין מי סאם האו רייט? פיגור אוט דערס א פאזל טו דיסקרייב דעט באט איט סארט אוו מעיקס סענס. אקעי באט ס'דא כדי די פארם פון די קען אוו סאדע זאל אריינגיין אין מיך ס'גייט נישט אן טאטשן מיין האנט יא? אדער זעהן זעהן איז א קיינד אוו טאטשינג אלל דיז אר אלל קיינדס אוו טאטשינג אקעי סיאינג הירינג דעי אר אלל קיינדס אוו טאטשינג סאמטינג קאמס א שטיקל וועיוו פארט אריין אין מיין אויער און ס'באמפט אריין און ס'מאכט עפעס א דאס אין מיין סאול אין מיין מעטער פון מיין סאול, מאכט א סערטען קיינד אוו קריץ, וואס דאס הייסט איך הער, און איך פארשטיי מיט מיין נפש הצומחת בהמית אז כ'האב געהערט א ווארט. רייט? דעטס די דיפרענס ביטווין די ווארד ענד די סאונד אוו די ווארד, רייט? סעים טינג. נאו, דאס איז אלץ ווען איך הער א שיעור און אזוי ווייטער. ווען איך פארשטיי. דאס איז ווען נעבן די בחינה מ'דארף זיין ביי א שיעור אפילו. כדי צו פארשטיין, כדי צו פארשטיין אז איינס און איינס איז פיר. איינס און איינס איז פיר? ניין. כדי צו פארשטיין אז איינס און איינס איז וויפיל? נישט צוויי. צוויי. דארף איך נישט, גארנישט זאל טאטשן גארנישט אנדערש. אפשר יא. וואס יא? דאס האט מען געשמועסט פאריגע וואך. ווען מ'מאכט אפשר א וואס? עקסרעי זעהט מען אז ס'גייט. באט דעטס נאט די פראבלעם. אגעין, איים נאט טאלקינג אבאוט די עקסרעי. איים טאלקינג אבאוט, באלד וועט מען פרעגן קשיות וועגן עקסרעי, באט ס'איז נישט קיין קשיא. באט קודם, איין מינוט, איין מינוט, דו פארשטייסט אבער די חילוק פון פון פילן, פון וויסן אז ס'איז דא א קאפ און וויסן אז אז איינס און איינס איז צוויי, וואס איז די חילוק? ווייל די בעיסיק קוועשאן וואלט בי סאמטינג עלס, די קוועשאן דעט יו האוו טו ריעלי עסק איז דעט יו דאנט נאו וואן און וואן אנלעס סאמאן טיטשעס איט טו יו. דען טורנס אוט דעט יו ניד יעס א באדי טו פיינד דעט אוט. דעטס ריעלי די קוועשאן דעט יו שוד עסק. די קוועשאן פראם די מיינד מאווינג דאזענט מין עניטינג. מעיבי דערס סאמטינג דעט קארעלעיטס, דאזענט מעטער, איים טאלקינג אבאוט די דעפענישאן. איך רעד יעצט פון די דעפענישאן, איך דארף נישט, איך דארף נישט, ס'קען זיין אז אין אנדער ווארדס, אין אדער ווארדס, די thought, אגעין, יו קען אימעדזשין, לעטס סעי סאמטינג לייק דיס, יו קען אימעדזשין, ביי די וועי, איטס, עוועריוואן איז מודה, אינפארמעישאן, איך גיי נישט יעצט אריין, עוועריוואן, עוועריוואן אגריס דעט אינפארמעישאן דאזענט קעיר אבאוט די מעטער איטס, איטס אינפארמס, רייט? כ'קען דיך זאגן נאך א, נאך א משל, באט דיס ברינגס אס בעק טו די טעארי אוו פארמס, רייט? אינפארמעישן דאזענט אפעקט די. טאטס. אינפארמעישן. ווען איך קאפי, איין מינוט, ווען איך קאפי, לעטס עקספלעין, לעט מי עסק יו א קוועשן, ווען איי קאפי מיי פייל פראם מיי קאמפיוטער טו יור קאמפיוטער, איז איט די סעים פייל? יא. גאוינג בעק טו מיי פריוויעס שמועס, איז איט די סעים פייל? האב איך געהערט די זעלבע שיעור ווי דיך? איך האב געהערט א רעקארדינג, ס'איז די זעלבע רעקארדינג אויף מיין קאמפיוטער און דיין קאמפיוטער, אדער ס'איז נישט די זעלבע? אקעי באט די. ביי די וועי איווען מבחינת די קאמפיוטער איז די סעים, לעטס בי ווערי קלעיר, נאט אנלי מבחינת יו, די קאמפיוטער, נאט נאט ביקאוז איטס די סעים לאדזשיק געיטס אין די פראסעסער, ביקאוז איטס די סעים אינפארמעישן, רייט? ענד דערס א האול עריע קאלד אינפארמעישן טעארי, וויטש דאזענט מעטער, אינפארמעישן איז סאמטינג, לעטס בי ווערי קלעיר, אינפארמעישן דאזענט טשעינדזש, איט דאזענט ס'קעירט נישט דעפיניט וואט קיינד אוו טינג איטס אינסטענשיעטעד אין, רייט? איי קאוד רייט. די סעים. ניין איך קען שרייבן די זעלבע זאך אויף א שטיין אין די הרי חושך אדער א ספר תורה, באלד מיר רעדן די קאסט מיר זיין פלאמען זיין thought, אבער איך קען שרייבן די זעלבע זאך און ס'איז די זעלבע מחשבה רייט? סאו יו דאנט ניד, אין ארדער טו בי א thought, אגעין, טו בי א פילינג, יו ניד פילינג, הארט, באבלינג, וואטעווער איט איז, טו בי א סענס, יו ניד. וואט ווי קאל די ארגען, יו ניד כלים רייט, טו בי א thought יו דאנט ניד עניטינג. איטס נאט טרו. מ'דארף עס האבן ווייניגער, עפעס דארף מען ניין, במסירה. איין מינוט, איין מינוט. יו העוו טו העוו. צדיק, דאס איז וועגן מ'דארף קויפן עפעס, די אותיות אליינס יא. קיצור, די. איין מינוט, איך מ'דארף נישט גארנישט, מ'דארף נישט גארנישט. באט די נייע thoughts קומען פון אלטע אינפארמעישן. אה, דאס קען, ס'קען זיין אז עס קומט, נאו יו העוו, נאו יו טינק. צוויי מענטשן הערן די זעלבע זאך, זיי טראכטן אנדערש, פארוואס? ניין זיי טראכטן נישט אנדערש. טראכט וואס די נשמה איז, מ'טראכט עפעס אנדערש. דעטס ביקאוז יו דידנט אנדערסטענד די שיעור. איף יו וואלד האוו אנדערסטוד די שיעור אין די סעים וועי, דען יו וואלד האוו האד די סעים thought. און נישט נאר דעם, דעט thought וואלדנט איווען בעלאנג טו יור ברעין. מענטשן טראכטן נישט אנדערש נישט וואס קומט דא אריין? איך רעד פון מחשבה, ניין אלע מענטשן זענען מסכים, נישט איך דארף, דיס איז א סטופיד וועי אוו עסקינג, איינס און איינס און צוויי האט גארנישט מיט דזשינס איינגעלייגט, אפילו קאמפיוטערס ווייסן אז איינס און איינס איז צוויי, דזשאסט טו בי קלעיר, ווען איי, איי וואנט טו שאו יו סאמטינג, ווען יור קאמפיוטער קאלקולעיטס וואן און וואן און טו, איטס דואינג די סעים אפערעישאן דעט יור דואינג ווען יור קאלקולעיטינג איט, רייט? ענד איטס דואינג די סעים אפערעישאן דעט איים דואינג נאו. איף די קאמפיוטער איז פראגרעמד וועל. נאכאמאל, יעצט פרעגסטו א אנדערע שאלה, יו האוו טו טינק, איי דידנט עסק יו אבאוט האו ווי געט טו איט, יו האוו טו דיסטינגוויש ביטווין ווי אזוי מען קומט אן צו האבן אזא מחשבה, און וואס די מחשבה איז, דו פארשטייסט? וואס איז די מחשבה? ס'האט גארנישט מיט גארנישט. והא ראיה, איינער מאכט די זעלבע מחשבה, מען קען מאכן קאמפיוטער פון שטיקלעך קעמלעך. ס'האט יא צו טון, וויאזוי ווייס איך? האו קאוד איט בי? ווייל טיים איז טיים, טיים איז רעלאטיוו טו ספעיס. דעט גאט טו דו וויט עניטינג? ביקאוז דעט שאוס יו דעט אן עבסטרעקט אוו וואן און וואן קען אלסא בי אינפארמעישאן דעט איז דיפרענט דיפרענט. אקעי, איך ווייס נישט וואס דאס מיינט. דעטס א ניו פיס אוו אינפארמעישאן דעט יור סעיאינג. איך ווייס נישט וואס דו מיינסט. די פירסט אינפארמעישאן דעט יו דידנט העוו דעט איז נאט עבסטרעקט. די נאן עבסטרעקט אינפארמעישאן. איך ווייס נישט וואס דו זאגסט. איך זאג א פשוטע זאך, יעדער איינער איז מסכים אז אינפארמעישאן קעירט נישט. ס'קען זיין אז אונז קענען נישט האבן קיין עקסעס צו אינפארמעישאן אן אז ס'זאל זיין געשריבן ערגעץ. אבער די שרייבאכץ, די תוכן, קעירט נישט וואו ס'איז געשריבן. נישט נאר די תוכן, איווען די אפערעישאן אוו, לייק איווען די אפערעישאן אוו מעט דעט יור קאמפיוטער דאז, איז ליטערלי די סעים אפערעישאן דעט די גיי אין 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 אראביע וואס דואינג אין די עלעווענט סענטשערי וויט די אבעקוס, רייט? איטס די סעים וואן, יור קאמפיוטער איז ליטערלי דואינג די סעים טינג. די משל איז נישט דאכט זיך די נמשל אבער. נאכאמאל, איך בין דיך מסביר. ווען אן עמאושען וואס דו טראכסט וועגן יעצט איז אנדערש ביי יעדע מענטש. פארוואס? ווייל ס'קעירט וועלכע סארט זאך ס'איז געמאכט פון. די קאנצעפט אוו עמאושען קעירס, די קאנצעפט אוו א thought דאזענט קעיר. מעיקס נאו דיפרענס טו איט. איטס פאסיבל דעט אין ארדער טו געט טו די thought יו ניד טו העוו א באדי. דעטס א פראבלעם. דעטס עקשעלי וויי יו ניד טו העוו, נאו באט דעטס עקשעלי פערפעקט. פאר דעם דארף מען געבוירן ווערן אין א גוף קודם און נאכדעם האבן א נשמה. ס'שטימט מורא'דיג. ס'איז בכלל נישט קיין פראבלעם. מ'דארף צו האבן א גוף צו האבן thoughts. ניין. ניין. מ'דארף האבן א גוף צו אנקומען צו thoughts און נאכדעם סטאפט מען צו דארפן האבן א גוף. פאר דעם קודם ווערט א מענטש געבוירן, נאכדעם שטארבט ער און ער דארף שוין נישט קיין גוף. פארשטייסט? ס'איז א מורא'דיגע קלארקייט, עס איז ממש אזוי. צו ס'איז ממש אזוי ווייס איך נישט, באט דאס איז א סימפל thought, איטס נאט פאר פראם עקספיריענס, אבער מ'דארף עס מסביר זיין, באט ס'איז נישט אזוי קאמפליקעיטעד. דאס איז יא קאמפליקעיטעד, דאס פארשטיי איך נישט. אה, סאו אקעי, סאו פיר, יור ווערי פאני, אידער סאמטינג יו דאנט אנדערסטענד ענד איט דאזענט עקזיסט, אר איטס סימפל, סאו דארפסט פארשטיין. סאו איך וועל דיך זאגן א פשוטע זאך יואלי, עניטינג וואס נעכטן האסטו נישט פארשטאנען, ס'האט גענומען צוויי וואכן צו פארשטיין, נישט די יענע יואלי. יואלי. קען זיין צוויי יואלי'ס עס איז אלץ אלץ. מיין שיעור איז מאוסטלי יואלי. יעצט. איין מינוט איין מינוט איך וויל דיך זאגן איך גיי ניין איך סטאפ דא איך סטאפ דא איך סטאפ דא ווייל איך איך ניין ניין באט טראכט אריין וואס איך האב צו טון איך קען נישט איך דארף שוין עלף אזייגער ס'דא א דעדליין. די פוינט איז די פוינט איז יואלי יואלי איך גיי נאר זאגן איין זאך. אין עבסטרעקט פארם עקזיסט איבעראל די סעים. איך בין נישט אזוי זיכער אין דעם אבער. באלד איך בין נישט זיכער אז אז די אינפארמעישן איז די זעלבע. איין מינוט, דו האלסט דו האלסט אז די קאמפיוטער. ניין ניין, פראסעסט אויך נישט. נישט די אינפארמעישן, די אדער די עמאושענס דעט יו העוו, די בייעסעס דעט יו העוו, די טרוט איז נאט דיפרענט. דעטס די האול איידיע אוו איט ביאינג טרו. סיריעסלי? ניין, ניין, כ'בין נישט מסכים. ניין, דאס איז נישט אמת, דאס איז נישט קיין קשיא. כ'זע נישט די קשיא. מענטשן נישט. איך און דו הערן די זעלבע זאך, אונז טראכט מיר אנדערש. ווייל כ'האב נישט קלאר געמאכט די thought, ווייל ס'האט נישט געהאט די זעלבע thought. בסדר, דאס מיינט זאגן אז די thoughts דארפן א באדי. וואו דו האסט אז צוויי מענטשן הערן די זעלבע זאך. ס'איז אבער נישט, דעטס עקטשעלי נאט טרו. דעטס אנלי פאר נאט דעפיינד טאטס, פאר טינגס דעט אר פאזי דעט יור אינטערפרעטינג. צוויי ספרים די זעלבע thought, יא יא אדער ניין? און צוויי ספרים ביי די וועי, קען זיין די זעלבע thought, יא אדער ניין? צוויי קאפיס פון די זעלבע תורה קען זיין די זעלבע. באט דו גייסט פון סימפל טאטס, פון טיפערע טאטס איין מינוט, ווייל ווייל אבער דאס איז נישט די פראבלעם, איך דארף נאר איין, ווייסטו וואס, נאר די סימפל טאטס זענען די שלום, איך קער נישט, איך דארף נאר טרעפן איין שטיקל פאר מיר. איין מינוט, נאו נאו, וואט יו קאל, ביי די וועי, וואט יו קאל עכט אר פילינגס נאט טאטס, יו האוו טו רימעמבער. און ס'ליגט אין די רמב"ם, אין א ספר, אין א פרינט. אקעי, קיצור, קיצור, איך וויל זאגן, לאמיר נאר זען, די אלע זאכן וואס דו פרעגסט קשיות אויף, דאס הייסט א קאמפליקעיטעד זאך, פאר דעם זאג איך אז דאס איז קאמפליקעיטעד, אבער איך האב געזאגט עפעס מיסטיסיזם? ניין, איך האב נישט געזאגט גארנישט וואס איז מאדנע. כ'האב געזאגט זאכן וואס איז שווער צו פארשטיין, והא ראיה דו פארשטייסט עס נישט, איין מינוט, ס'איז גוט, בסדר, ניין וואס איך האב נישט קיין פראבלעם, א קאמפליקעיטעד זאך מיינט ס'נעמט צייט צו פארשטיין, דאס איז וואס ס'איז געמאכט, פארדעם רוף איך עס קאמפליקעיטעד. קאנסעפטשועלי קאמפלעקס. באט ס'איז נישט די קיינד פון פראבלעם וואס דו האסט, ס'איז א סימפל פראבלעם, רייט? דו פארשטייסט נישט. ביסט גערעכט, כ'מיין, דארף מען דארף עס פארשטיין. מה שאין כן ווען איך וואלט געזאגט א שיעור, רבותי, דארף וויסן אז א מענטש האט דריי נשמות און צוויי יצר הרע'ס און אזוי ווייטער, מ'קען עס נישט זען, אויב ער וועט מאכן גענוג, פאסטן גענוג וועט מען עס פארשטיין, גייסטו אודאי נישט זאגן איך פארשטיי נישט, ווייל כ'האב דיר שוין געזאגט אז דו פארשטייסט נישט, רייט? דארפסט עס גלייבן, וואס זאלסטו טון צו זען? זאלסט פאסטן, זאלסט מאכן שובבים, זאלסט מתקן זיין די פגם הברית, וואטעווער, דעמאלטס וועסטו פארשטיין. דו יו סי די דיפרענס, דעטס אלל. שוין. דאס איז מיין עיקר נקודה פון די היינטיגע שיעור. דעטס אלל יו ניד טו גאו האום וויט, דעט דערס א דיפרענס ביטווין קאנסעפטשועלי קאמפלעקס ענד פאר פראם עקספיריענס. גוטן טאג, ברוך השם לעולם, יעצט קענסטו פרעגן אלע קשיות.